wetin bin apin na di China Africa Summit we Prɛsidɛnt Bio go. Wɛl, Status want mi ɛn yu fɔ no di fɔlowin. Se at the end of the successful visit to China by President Bio, these are the important takeaways. Wan, China dɛn prɛsidɛnt, President Xi Jinping, i anawns 50 biliɔn, B-O, biliɔn United States dɔla, 50 billion United States dollar financial support fɔ Africa kɔntri dɛn for the next 3 years. Yu yɛri wetin a se? 50 billion financial support fɔ Africa kɔntri dɛn for the next 3 years. I se this is 20 billion United States dollar more than a pledge of 30 billion United States dollar that was announced 3 years ago pan dis sem previous mitin we dɛn bin gɛt na Dakar. So da wan we una bin gɛt na Dakar, da 30 biliɔn de, una dɔn utilize am dɔn? Ɛn? Two. The government of Sierra Leone signed 50 million United States dollar agreement on Smart Sierra Leone project. Wi bin dɔn tɔk am na ya. Tri, government of Sierra Leone sign agreement on digital village project we go stand as an interface with agriculture and technology na Tomaboom. O. O. Pauline last word. Fo, Mineral Wealth Fund Sierra Leone Limited signed a landmark framework agreement to expand the mining sector through significant investment na Tonkolili iron ore deposit and critical infrastructure. Aw dɛn tɛl mi, na so a de tɛl yu. Fayv, Chinese government awarded international fish export certificate to Sierra Leone after 14 years we Salone dɔn de wet. Ee, Papa Gɔd o. Siks, Chinese government go increase development assistance to Sierra Leone this year to the tune of 200 million Chinese money. O. Until a bin aks una se di wan we dɛn bin prɔmis una February, not too long ago, dis ia we Prɛsidɛnt Bio na bin di fɔs Africa prɛsidɛnt we go na China insay 2024. Di wan we dɛn prɔmis una de, una, pas if una bin dɔn gɛt am, una nɔ tɛl wi. So na di takeaway o. Ya? Na di takeaway da wan de. Just in case yu nɔ no. A luk am, i de se na bad deal ɔlrɛdi. Aw i go se na bad deal? Sɔntin wi dɔn de wet fɔ. Uswan pan di deal de? Ɛvri Tyusde, di Ministry of Information kin gɛt press briefing. Bɔt dis pas Tyusde, wɛl, dɛn go na Grafton wit Environmental Protection Agency, EPA, ɛn ɔl di wan dɛn we rispɔnsibul fɔ wi ɛnvayrɔmɛnt. Na dɛn go se dɛn gɛt wetin dɛn kɔl town hall meeting fɔ engage di pipul dɛn. Fɔ no way mek di pipul dɛn se na Grafton dɛn de lɛf pipul dɛn, dɛn de go ɛn brɔsh usay dɛn nɔ fɔ brɔsh, protected area. Grafton dɛn ɔlso gɛt Pauper Village de ɔl. Yu nɔ no da Chinese minista na in. Oke. Mosi de se no wɔnda we African leaders dɛn kin ɔlwez rɔn go China fɔ dis summit bikɔs na mɔ mɔni fɔ dɛn kɔrɔpt pɔkit. O, i se di mineral dil? Oke. I se na bad dil, di mineral dil. Lɛ wi lisin wetin bin apin na da town hall mitin de. Ya? Dis biɛn tɛm, tin dɛn lɛk pasmak kɔt tik fɔ bil os na il ɛn ɔda say dɛn, sand maynin wit ɔda wan dɛn, na sɔm pan di rizin dɛn we Masta Sabi ɛnvayrɔmɛnt pipul biliv se de kɔz wata insikyɔriti na di kɔntri, wit dizasta dɛn lɛk flɔdin, bildin ɛn fɛns kɔlaps na difrɛn pat na di kɔntri. Fɔseka dɛn ishu ya mek di Ministry of Environment engej wit di Ministry of Information and Civic Education fɔ ɔganayz stakeholders engagement so dat dɛn go tɔk ɔn tin dɛn we dɔn de ambɔg di ɛnvayrɔmɛnt ɛn aw dɛn go ɛp fɔ adrɛs dɛn chalenj ya. Bɔt fɔs, lɛ wi lisin to aw di kɔntri in wata nɔ sikyɔ igen. Yu se di kɔntri in wata nɔ sikyɔ? Na udat tɔk am? Ɛ lisin ba. Currently, as we speak, the amount of dɔti we de kam insay di treatment plant, i dɔn difikɔlt naw fɔ mek Guma manej di wata. Way? Udat nak mi? I se di amount of dɔti we de kam na di treatment plant, usay Guma de gɛda di wata. So, oke, na payp bɔn wata, payp bɔn. So da wata de sɛf nɔ kɔrɛkt. A kpɔlɛ. Papa Gɔd. Ewi. So di fyu pipul we de ebul gɛt wata frɔm Guma, Guma de tɛl yu se di dɔti we de kam, i de mɔ na dɛn naw fɔ klin. Oke, una jɔs de tɛl nɔmɔ, bɔt una kin klin am fayn. Ɔ sɔm kin ɛskep? Ɛ? A nɔ de tɛl nɔbɔdi, kam tɛl mi. Sɔm kin ɛskep? Oke. Wi bin no bɔt di Charlotte Fall, nɔ so? Pipul dɛn we de bak ɔs. Pipul dɛn rɔsh go bil. I de tɔk bɔt da Charlotte Fall. Yɛs. Dat na Bitrade. Byutiful ples. Ɛksplɔ trip, wi dɔn go de. Wi dɔn go de. Wi gɛt vidio ɔf da ples de. Wi go na di Guma facility itself. Chɛk am awt. Bɔt naw, dɛn de tɛl se pipul dɛn dɔn go bil. It is true, dɛn dɔn go bil, bil lebo. Dɛn ɔl bigin tek dɛn dren, tɔylɛt dren, de sɛn am na di wia to an extent sins 2021. Is this a responsible institution? Or is, yu no, sɔm ɔf dɛn tin ya we stakeholder dɛn kin kam tɛl wi, lɛk se it's only a fault of ours. Ɛ? Pipul dɛn go bil tɔylɛt, we di tɔylɛt dɛn naw, dɛn pɔynt am na da say de, na di watafɔl, we dɔn mek di watafɔl nɔ klin egen, de polyut. So una sidɔm, una wach dɛn. Ɔ una nɔ bin no? Da eria de nɔ sɔpoz fɔ bi protected area. Da eria de nɔ fɔ bi, ivin if sɔm eria, Papa Gɔd. Ivin if nɔto ɔlsay una ebul du di kɔrɛkt tin arawnd da eria de, una nɔ sɔpoz fɔ du kɔrɛkt tin. We pɔsin kam se, a, nɔ, nɔ, nɔ. E, bifo una mek una tɔylɛt, na wi de kam tɛl una usay una de put una tɔylɛt fɔ dis os, ɔ in fact, yu no wetin? Dis say fɔs sɛf, una nɔ go ebul bil ya. Bɔt naw dɛn de kam tɛl wi lɛk se na wi fɔlt. Lands de sɛl land, de gi pamit. Go bil. Usay da Chinese minista ɛn di meyɔ dɛn bin gɛt drɔ drɔ. Oke. Fyu os dɛn we de de, jɔs fyu os we nɔ rich amos. Wi go fɛn $6 milyɔn fɔ mek dɛn kam bigin du naw di Allentown sistɛm. Dat So i se na fyu os dɛn bin de. Ya? So bikɔs ɔf dat, we dɛn dɔn polyut ya naw, dɛn gɛt fɔ go fɛn 6 milyɔn. I nɔ tɛl aw dɛn fɛn am, if na trɔs. $6 milyɔn fɔ go du wan ɔda ples na Allentown. We una dɔn du dan de dɔn, pipul dɛn kam bil, bil de bak. Dɔn una go fɛn amos 10 milyɔn fɔ go bil ɔda say. So di fyu os we yu de klem se kam bil, nia di dam. Yu de tink wetin a de tink, ɛ? Sɔntɛm na pipul dɛn we kɔnɛktɛd. So na fɔ lɛf dɛn. I nɔ de dɔn te afta 1 ia, 8 mɔnt. Afta 1 ia, 8 mɔnt, na in da nyu wan go dɔn, di wan na Allen Town. Wi gɛt 10 dams dɛn fɔ bil: Big Wata, York, Toke, Tupiq na Regent, very close to Congo, Mogiba, Montem, Hastings. In fact, Hastings, Mista Minista, dɛn dɔn tek di wɛr. Yɛ, i se dɛn gɛt 10 dam dɛn. 10 fɔ divɛlɔp. Ɛnitin egen. This is real. Kɔsɔtɔm. Grafton de a bit fa, bɔt a nɔ go sɔprayz by the end of next year dɛn dɔn rich. Yu jɔs lisin to Mohammed Ibrahim Koroma, we na prodɔkshɔn manija na Guma Valley Water Company, as i bin de tɔk bɔt di wok we Guma Valley gɛt so dat pipul go gɛt aksɛs to wata na Fritɔŋ. Ɛn frɔm wata insɛkyuriti, i bin rich tɛm fɔ mek pipul na dis mitin no bɔt aw kɔt tik biznɛs na sɔm protɛktɛd eria dɛn tan lɛk, we dis mek Christopher Awolowo Ruffle, we na kɔmyuniti sɛktri na Regent kɔmyuniti, bin gɛt dis kɔnsan. We yu yɛri di nem fɔs, Awolowo Ruffle, Christopher, Uncle Chris, Daddy Chris. First of all, dɛn yus fɔ ɛnjɔy da Regent, Charlotte, Bathurst atmɔsfia. Dɛn nɔ lɛk am rayt naw o. If yu nɔ no, lɛ mi tɛl yu naw. Da wan we wi ɔl de go naw, de go brɔsh, dɛn nɔ lɛk am. Bɔt lisin wetin Uncle Chris se. Just adjacent Motome, yu de si se rayt naw, massive deforestation de de ova. Wet, wet, Uncle. Da tin we Alpha tɔk na ya las wik, na in Uncle Chris de tɔk se, adjacent Motome, dɛn de pan brɔsh. Dɛn nɔ kia. Wetin yu de tɔk? Yɛs. Dɛn de pan brɔsh. I don't know. Dɛn de go ol town hall mitin. Bikɔs na di pipul dɛn na u de blem. Dɛn de blem wi. We de fɔrɛst gad dɛn? O, oke. E, na so misɛf tink. Kɔntinyu, Uncle Chris. Dɛn de pan brɔsh. Usay di mudslide apin? Dɛn de pan, yu nɔ mit ɔp rayt naw, bo. Something like a 13 acre of place we dɛn dɔn brɔsh bak. Ɛn dɛn i se 13 acre of places dɛn we dɛn dɔn brɔsh. If yu chɛk fayn fayn wan, either the powers that be we de Salone ɔ mi ɛn yu we de na ya de lisin, na wi bak. Na wi de go bil insay dɛn de. Sugarloaf, wi gɛt a combination of something like 17 acre of land that has been deforested. Yɛs, 17 acre we dɛn dɔn deforest, we dɛn dɔn chap chap tik dɛn. Na Sugarloaf. Byutiful ples. Go wach Explore with Triple A. Wi dɔn go ɔl insay dɛn de. It's like when you go to those places, those authorities dɛn we rili sɔpoz fɔ protɛkt dɛn ples dɛn de, they're actually partnering with di pipul dɛn fɔ ivin sɛl sɔm ɔf dɛn ples dɛn de. A se di pipul dɛn na Regent ɛn Bathurst ɛn dɛn, i se di pipul dɛn we sɔpoz fɔ protɛkt, na dɛn de sɛl di ples dɛn. Yu de tɔk bɔt di edman, yɛs, bɔt di edman dɛn, sotey dɛn de pawa luk dormant, lɛk dɛn nɔ ivin gɛt yus. It's very tragic. Dɛn we i kam fɔ brok, di we we dɛn de brok, lɛk Regent Grafton Highway, na selective brok dɛn brok. Of course, we all know. Mi, oke, mi personally, I know that. Yɛs, dɛn brok na da Regent Grafton Highway. Dɛn de jomp. If yu se nɔbɔdi nɔ fɔ bil ya, way yu lɛf pipul dɛn de? Because those are connected to the power grid. Di wan dɛn we nɔ gɛt prɔpa kɔnɛkshɔn, we di brown envelope nɔ ebi bɛtɛ, dɛn lɛf dɛn. Ɔl usay os nɔ fɔ de, lɛ i go. Dɛn wi ɔlso wan no. Ɔl usay os nɔ fɔ de, i fɔ go. Why the selection? I se wetin una wan no? Wi ɔlso wan no usay na di green belt demarcation dɛn. Usay na di green belt? Until wi bin tɔk bɔt am na ya, we Alpha de tɔk bɔt green belt. A se, dɛn ɔl de gi di kɔlɔ grin. Dɛn ɔl de gi di bɛlt we de bɔs di ol fɔ di bɛlt we go fit yu. Fɔgɛt ya. Bikɔs wi nɔ no. Wi de se bɛlt de, bɛlt de, bɛlt de, bɔt wi nɔ ɛva no. There is no sign, di kɔmyuniti nɔ aware. Ɛni edman de na ya so we no usay di green bɛlt de? Wi nɔ no. Oke. Ɛni edman no usay di green bɛlt de? Di edman dɛn ala, wi nɔ no. Na gɔvmɛnt nɔmɔ sabi usay di green bɛlt de. Ɛn di ministri nɔmɔ sabi usay di green bɛlt de. Dɛn we sabi usay di Green Belt te na, dɛn de push di bɛlt bak. Dɛn se, "Nɔ, dis i nɔ go fit ya. Lɛ wi bɔs dis ol. Na ya i go du fɔ yu, di bɛlt. Bikɔs dis, if wi lɛf am ya, i go tu tayt. So lɛ wi bɔs na ya." Yɛs, na so dɛn de du o. Dis stetmɛnt. Kɔnsan we bifo dis tɛm dɔn de kɔmɔt na dat di edman dɛn we tap na protɛktɛd eria dɛn kin jɔyn an wit pipul fɔ sɛl di land dɛn, ɛn sɛf nɔ kin tek akshɔn agens pipul we kin kɔt tik na dɛn kɔmyuniti dɛn ya. Bɔt ɔl dis nɔto tru, akɔdin to di edman na Grafton kɔmyuniti. Naw lisin dɛn. Harry Bangura. Lɛ wi aks di edman dɛn, usay lands de kam na di kɔmyuniti we dɛn de infɔm dɛn se wi de kam na una kɔmyuniti fɔ kam du so so tin? Nɔ. Bikɔs dɛn dɔn tɛl wi se na stet na in gɛt di land na Fritɔŋ. Ɔ yu dɔn fɔgɛt? Ɛn? Yu fɔgɛt? Nɔto aw di Minister of Lands tɛl wi? So if di edman dɛn de tɔk se Ministry of Lands nɔ de go infɔm dɛn, dɛn nɔ de go kɔlaboret wit dɛn. Nɔ, bikɔs Ministry of Lands tink to se na in gɛt di pawa, na in gɛt ɔl di land dɛn na Fritɔŋ. Mebi na so di man tɛl wi. So aw edman dɛn na Fritɔŋ tink to se dɛn go go mit dɛn fɔ go aks dɛn? Ɛn? Tɔk am bak, bay, yu se wetin, sa? Lɛ wi aks di edman dɛn, usay lands de kam na di kɔmyuniti we dɛn de infɔm dɛn se wi de kam na una kɔmyuniti fɔ kam du so so tin? Nɔ. Ɛn we dɛn tɔk, dɛn rɛdi fɔ ol dɛn, dɛn lɔk dɛn na sɛl. And that is true. Da edman na York. Edman na York. Bɔt dɛn gbas da wan de, ɛn? A taya. Dɛn de lɔk dɛn. Yɛs, di Ministry of Lands nɔto pikin drɔ drɔ. Oke. No kansila dɛn we dɛn dɔn lɔk na sɛl fɔ land. Wi rɛdi fɔ plant tri dɛn, bɔt if wi plant am, di lands de kam insay wi bak, wi go kɔt dɛn stik dɛn de. Pipul dɛn de tɔk fɔ se wi nɔ sabi di Green Belt. In dis western eria, wi nɔ gɛt Green Belt, Mista Minista. Oke. Yɛ, yɛ. Grafton edman se wi nɔ gɛt Green Belt. Bikɔs dɛn kin ɔlwez tɛl se wi gɛt Green Belt. Ɛn na white belt naw wi gɛt fɔ fɛn naw. Lɛk wi naw, a de tɛl yu naw, mebi di nɛks 2 mɔnt, 3 mɔnt, wi dam de go. I se in de tɛl di minista se di nɛks 2 mɔnt, 3 mɔnt, da Grafton dam, i de go. Way? Nɔto se na kɔmyuniti pipul dɛn o, na di Ministry of Lands de kam dɛn sheb dɛn land dɛn de. Di Ministry of Lands, na dɛn de kam dɛn sheb di land. A se dɛn gɛt pauper vilej na Grafton. Dɛn gɛt am de. Yu gɛt wan, if yu rich bay Checkpoint, yu sabi Grafton Checkpoint? Kam insay smɔl, luk ɔp di il. Wan os de yanda. Yɛ, na vilej. Na vilej. Dɛn layt da wan de, lantan sɛf tɛl lay. Big big wan, di fɛns ɔl. Ɛn na rayt ɔp di il na de i de. Beg ya. Oke. So if wi go tɔk, dɛn de lɔk wi na sɛl. Yɛs, if di edman dɛn go, dɛn de lɔk dɛn na sɛl. Bikɔs di Ministry of Lands dɔn se na dɛn gɛt land. Nɔto edman gɛt land. Mi gɛt mi famili. Di ɔda edman gɛt dɛn famili. Di ɔda chif dɛn, di kɔmyuniti pipul dɛn gɛt famili. Ɛn we dɛn lɔk dɛn, as dɛn yɔŋ tɛm na de pul dɛn. So wi de fred. So if una kam, una kam gi wi pawa fɔ lɛ wi stɔp dɛn pipul dɛn de. Mista Minista, wan de tek wi lɔng fɔ lɛ protɛkt dis ɛn. Yu dɔn yɛri? I se if dɛn gi dɛn di pawa, wan gren de, i bɔda dɛn kɔmyuniti. Bɔt dɛn de fred bikɔs if dɛn go fɔ go chalenj pɔsin we Lands dɔn gi pepa se, ya, go bil yanda. We yu si dɛn kam de, na sojaman fɔs. Na in mek a se soja, di sojaman dɛn, a nɔ no. Sojaman na in dɛn de yuz, nɔto polis o. Soja dɛn na in dɛn de yuz. Wi yon soja dɛn naw, dɛn dɔn fɔgɛt wetin dɛn tek di oath fɔ. Na fɔ sovereignty. Bɔt oya, dɛn jɔs de yuz dɛn naw ɛni kayn we. Frɔm dis kɔnsan, di Minister of Environment, Jiwo Abdullahi, bin gɛt dis fɔ se. Lɛ wi gɛt da fambul tɔk de. Lɛ wi ɔndastand we we pipul de tray fɔ circumvent bylaws, aw dat de negatively afɛkt communities. We pipul de tray fɔ circumvent. Di man yɛri wetin di chif ɛn di edman dɛn tɔk. Ɛn naw if dat de kɔntinyu, i nɔ gɛt fɔ bɔn gud pikin. So if pipul kɔntinyu fɔ flaunt dɛn lɔ dɛn de, dɛn gɔvmɛnt go gɛt fɔ tek akshɔn. Yu yɛri ɔl wetin dɛn klem se, ɛn? Yu yɛri wetin di minista in de tɔk. In na difrɛn say in bin de. Tɛl yusɛf. Edman dɛn, una lɛf de ya. Dɛn go go trɔs bak ɔda 8 milyɔn fɔ go bil dam ɔda say. A ɔlso want lɛ wi tink bɔt di wetlands, di mangroves we pipul dɛn de go brɔsh. Di minista ɛnd fɔ kɔl ɔn kɔmyuniti pipul we tap na protɛktɛd eria dɛn fɔ de wok tranga wan wit di Ministry of Environment so dat dɛn go ebul fɔ de ripɔt dɛn pipul ya, ɛn sɛf di ministri go ebul fɔ mek di lɔ bɛt dɛn tranga wan. So yu nɔ tɔk aw yu go engej Lands, bɔt na kɔmyuniti pipul yu wan kam put midul. We Lands de kam, na sojaman dɛn de kam wit. A op se una nɔ lisin am o. Fɔ di Society for Radio Democracy, Jaffa Mans Davis de ripɔt. Yɛ, Jaffa Mans, tɛnki. A jɔs op se di kɔmyuniti pipul dɛn, una nɔ lisin wetin i tɔk. Yɛ, na so a se. Bikɔs yu nɔ si tu say dɛn de bit dɛn edman dɛn, usay dɛn de drɛg dɛn fɔ kɛr dɛn go. Na dɛn fɔ go kɔnfrɔnt dɛn we Lands dɔn gi. Lands sɔpoz fɔ wok wit Environmental Protection Agency. But they don't care. Bikɔs na to dɛnsɛf, to dɛnsɛf, na padi-padi. Di wan we de tɔk, i nɔ tɔk natin bɔt dat bifo dat na di pipul dɛn. Na dɛn ful. Lɛ dɛn tray am. Dɛn sabi. Dɛn no se an dɛn de fɔ St. Etienne de. Na sojaman dɛn, na in dɛn de kam wit. Bit. Kam pak kɔna yanda. Go bit yu blu blak. Yu go wɔnda. Welcome on board, Alpha. Wetin yu gɛt fɔ wi tide, sa? Thank you to Mr. Usman. A de stat directly tide na Satide wit di Ministry of Information and Communication, di weekly briefing we dɛn ol na Grafton. First of all, usay dɛn go ol am so dɛn gɛt land conflict de. Interesting na Salone. Usay dɛn go, di Grafton we dɛn go ol di mitin so, I will assure this entire public there is land conflict currently as wetin dɛn de go tru de. So if dɛn tek di Ministry of Environment ɛn wetin dɛn kɔl dɛn kɛr am go de, yu si, dis na sɔntin we mi kin se. You don't do that without getting all the line ministry involved. We yu no se yu de go gɛt dɛn kayn mitin dɛn de, and it's something that relates to the environment, don't just take one set of people go. Gɛt ɛvribɔdi we involve. So ɛvribɔdi de gɛt a first-hand information. Ɛn we dɛn kam bak, yu si dis, e Gɔd, Salone, sɔntɛm Salone, i kin pen mi. We dɛn kam bak, gi dɛn couple of weeks. Ɛvribɔdi fɔ divɛlɔp a work framework or working framework. Wetin dɛn go du fɔ ensure se dɛn ebul fɔ combat da situation de. Yɛ? Wi tɔk bɔt green belt. A go gi una dis wan. Na Regent. Dennis Sandi, na in na bin Minister of Lands. Yɛ? Di green belt we bin de na Regent, na in na di fɔs pɔsin we kam brɔsh de. I bil os de. Usay os de na Regent? Na bin di green belt, cut off green belt. So we di ministri de kas blem pan di pipul dɛn, na di unfortunate sayd da wan de, bikɔs di sem ministri dɛn, na dɛn de mek dɔkyumɛnt, na dɛn de apruv fɔ pipul dɛn fɔ bil. Dɛn dɛn de put di layman, di edman, di kɔmyuniti pipul dɛn at risk. Bikɔs ivin di bɔbɔ we gi dis ripɔt so, dɛn dɔn ivin kɛr am go na polis bikɔs i stɔp sɔmbɔdi se nɔ fɔ bil na da Grafton rod de. Dɛn dɔn gɛt am, bɔbɔ dɛn fɔ dɛn bit am. So di ministri sɛf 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 no wetin dɛn de du. So we dɛn de tɔk se, o, dɛn dɔn dis, luk di watafɔl na Charlotte, i dɔn dis, i dɔn dat. It's as a result, or it is as a result of the same ministry. Na di sem ministri de provayd dis dɔkyumɛnt. We sɔmbɔdi dɔn kam na yu vilej with a signed document from the Ministry of Lands, una tɛl mi usay da edman gɛt pawa fɔ go stɔp di pɔsin se, nɔ, yu nɔ bil ya. Na wata rɔn eria. Ɔ na say we wata de sɛtul or whatever. Nɔto trɔbul yu dɔn kam wit? So sometimes, yu si, dat mek a se Sierra Leone prɔblɛm, in ɛndin wan, i de fa. Compound prɔblɛm na fɔ mi, a tin na understatement naw. Bikɔs ɛvri eria we yu luk, fɔ lɛ yu si solution out of it, it's like far, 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 lɛk Sɛptɛmba ren, dɛn se di ren de kam frɔm far distance. Tɔk abawt Green Belt, tɔk abawt di kɔmyuniti pipul. It's not the community people. Yu si pipul de kɔmɔt frɔm insay tɔŋ, dɛn kam, dɛn go bigin brɔsh ɔp Sugarloaf. Pipul de kɔmɔt frɔm da peninsula, dɛn de pas tek kam bɔs ɔp Sugarloaf ɛn dɛn de brɔsh frɔm di ɔda say. Yu tɔk abawt forest guard. These are the same people we na gɔvmɛnt ɛmplɔy dɛm. In fact, na dɛn de connive wit di pipul dɛm naw fɔ brɔsh. So, community leaders, dɛn nɔ gɛt natin fɔ du. They are handicapped. They are handicapped. So, mi, a tink di minista sɔntɛm dɛn go de lisin to sɔmbɔdi ya, dɛn platfɔm ya. Di villagers dɛm, di local authorities, they are handicapped. Dɛn dɔn sɔfa pen. Bikɔs we ren de flɔd naw, ivin di Regent Grafton Road, yu si se we ren kam, i de flɔd tek kam na di polis steshɔn yanda. Sɔntɛm dɛn de motoka dɛn nɔ de ebul fɔ pas. Wetin de kɔz dat? Na sɔm ɔf di tin dɛn we wi de se so. So it's not the people, it's not the community people, it's the government and its employees na dɛn de kɔz dis disasta fɔ pipul. Wi dɔn si se dɛn dɔn gi wi statistics of aw dɛn dɔn deforest Salone. How many football fields we dɛn gi ɛgzampul ɔf? Dɛn want fɔ blem lokal pipul. Di sem gɔvmɛnt na in apruv fɔ lɛ dɛn du timba exporting. Di sem gɔvmɛnt. How do you expect people fɔ stɔp? Lɛ a kɔmɔt de kwik. Lɛ a kam de, bikɔs tide na Satide. A jɔs wan rɔb mɔt pan tri pɔynt dɛm. ECOMOG kam wan. Interesting. Jɔs lɛk wi se, wi nɔ de lan as Sierra Leone ɔ as a nation. Wi nɔ de lan. Na dat mek te tide, ivin wit di TRC ripɔt, a nɔ si wan de gɔvmɛnt, di tu successive gɔvmɛnt dɛn we mi dɔn si, a nɔ wan de si dɛn sidɔm se, lɛ wi kam revisit di TRC ripɔt. Wetin wi dɔn du, wetin wi nɔ du, usay wi de, a nɔ wan de si am. Na dat mek wetin dɛn de apin de lɛkɛ tide we lid to di civil war, we can't say a word because these documents are there we wi fɔ de rivyu. Ɛvri 1, 2, 3 years down the line, wi fɔ review those documents, look at the successes, look at the challenges, and look at the opportunity we lies ahead of us. But nothing has been done for that. Na dat mek we ECOMOG de kam insay Sierra Leone, wi tink se it's a good thing. It's a laudable venture. Wi gɛt di ɔda opposition political party, dɛn tink se na it's an opportunity fɔ yuz am fɔ lay pan di pipul dɛn bak. O, ECOMOG de kam, dɛn de kam restore peace, dɛn de kam restore sanity. Like, seriously? Like, seriously? Wi nɔ ɛva sidɔm ɛn luk at di negative impact we dis tin gɛt fɔ kam gɛt na wi kɔntri. Wi nɔ ɛva sidɔm ɛn luk at am. Wi nɔ ɛva sidɔm ɛn se, lɛ wi we dis tu. We have all the right to say, no, well, yes, wi na mɛmba stet, bɔt XYZ, wi fɔ lɛ wi revisit da dɔkyumɛnt de. Nɔ lɛk we yu de se, dɛn kin ebul fɔ restrict dɛm in fact, fɔ kam insay di siti or whatever. But guess what? Dat de de kam inkris lot of tins fɔ wi sista dɛm. Prostitution, you name these things. Di yɔŋ bɔy dɛm go de at risk. If yu nɔ bi kiaful, ɔl dɛn men men say we dɛn de ɛmplɔy dɛm so, dɛn de go deploy dɛm so. Guess what? Dɛn de put checkpoints fɔ dɛnsɛf. So all some of these things, we as nation, wi nɔ no wetin na di memorandum of understanding in this signing of ECOMOG coming to the country. Dɛn nɔ tɛl wetin dɛn de kam du, wetin dɛn de de fɔ, usay dɛn go de, wetin na di yardstick we dɛn yuz fɔ mek shɔ se dɛn mɛzhɔ fɔ se, o, lɛ dɛn briŋ dɛm kam. Wetin na di ifɛkt? All these things are not being looked at. Wi lida dɛn, sɔntɛm na mek a kin se, yu no, a kin se professional is not necessary sometimes. Who told it? It's good. Bikɔs yu nɔ de go jɔs sayn dɔkyumɛnt on behalf of government, so yu nɔ kam ɛn bring pipul we na di ɛkspatiz dan de, we dɛn nɔ de diskɔs am. No. So it has serious effects. It's going to be like rivalry with military officers, dɛn de yanda, dɛn dɛn de yanda. All these things, wi gɛt fɔ wach am as a nation. Is it the right time? Na bin di rayt tɛm fɔ lɛ dɛn kam? All these things. Wi gɛt wa na Salone? Nɔ. Wi gɛt kɔnflikt we go se wi nɔ ebul fɔ sɛtul? Nɔ. May God help you. Let's go to the last one. Auditor General and versus the state or the government. A jɔs gɛt tri pɔynt fɔ tɔk on this Auditor General quickly. Wan, wit sɛnti di tin dɔn rich na palimɛnt, bikɔs palimɛnt na in gɛt di faynal se fɔ lɛ di Auditor General ste ɔ i nɔ ste. Di fɔs tin we a go mek am vɛri, vɛri klia, na two-third majority dɛn nid fɔ mek dɛn ebul fɔ pul di Auditor General. Ɛn lɛk a se di las tɛm, even if all the paramount chief, which we know they always do that, vot fɔ di gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn pul am, i stil nɔ gi dɛn di two-third majority. So they need the opposition, which is the APC party. So if dɛn se wi anawns se dɛn dɔn pul di Auditor General, wi no se APC dɔn connive fɔ lɛ dɛn pul di Auditor General. Wi no dat, wi go dɔn no dat de. Di ɔda tin, yu si, na in mek a bin tɔk se di las tɛm, yu si, dis opin votin sistɛm we dɛn gɛt na palimɛnt, i de disenfranchise sɔm pipul dɛn rayt dɛn. How? All the ayes have it, all the nay, you lose. Now, how do you, as a Speaker of Parliament, count voices? How? Which methodology yu yuz fɔ kawnt di vɔysiz? Which strategy yu yuz fɔ no se di ayes dɛn bɔku pas di nay? Which tool do you use to count the ayes? As far as mi mɛmri kin sav mi, I think there are a lot of ways dɛn we dɛn de vot. In fact, ɔl parliamentarians dɛn fɔ gɛt, dɛn fɔ dɔn kriet an app na dɛn fon dɛn. Izi. Una vot. Bay di tɛm dɛn mara, di vot dɔn, wetin dɛn kɔl. So, a tink dɛn gɛt sɔntin lɛk an iPad bifo dɛm or whatever you call it bifo dɛm. Some technological gadget in front of them. You can use it for vote. So ivin yu rulin, yu si, that's the time yu go no se yɛs, bɔt ivin di parliamentarians, dɛn nɔ de ivin bring dɛn kayn tin dɛn de ɔp to di spika. Se dis wan, i luk lɛk se i gɛt ifɛkt ɔf sɔm ɔf wi vot dɛn. Bikɔs nɔto ɛvritin we yu pati go se yu go de agri wit. Bikɔs yu gɛt di rayt fɔ vot sikritli. Bɔt i nɔ de apin lɛk dat. So for me, I think it's something they should watch at least, so that this, the ayes have it, the nays have it, or whatever you call it, should stop. That's, you know, wi fɔ dɔn muv fa frɔm dis wan naw. I go to the other point here. Di parliamentarians dɛn, duya, I think di Auditor General de wok fɔ wi. Una gi di opportunity fɔ una constituent pipul dɛn ɔ constituency pipul dɛn fɔ mek dɛn voice be heard in this decision. So dis tɛm we una gɛt una, a kɔl am recess or whatever you call it, lɛ dɛn yuz am fɔ gɛt meetings, town hall meetings, barray meetings, and discuss some of these things. So wɛn dɛn de kam bak na palimɛnt afta di recess, they will be duly informed fɔ sɔpɔt ɔ fɔ go agens wetin di gɔvmɛnt dɔn put bifo dɛn. Bikɔs dat tɛm dɛn nɔ de spik fɔ dɛnsɛf, bɔt dɛn de spik for and on behalf of the community or the constituencies dɛn we dɛn de riprizɛnt. Yeah. Di las wan na fɔ mek dɛn no se dɛn fɔ gi dis Lara di opportunity fɔ mek in voice be heard na palimɛnt. Yeah. Lɛ dɛn gi am da opportunity de. A tink se it will be very, very good on in behalf. fɔ mek dɛn gi am da opportunity de mek insɛf express insɛf, lɛ i ebul fɔ difɛnd insɛf, lɛ dɛn aks am ɔl di kwɛstyɔn dɛn we dɛn want fɔ aks am bifo dɛn de rich da votin say. If dɛn nɔ du so, a tink se i nɔ go rili, rili gud, ɔ i nɔ go de in di, in fakt, i nɔ go tɛl wɛl fɔ di ledi, because she has been doing extremely well and good job. Bikɔs nɔto tide wi dɔn si se ivin dis ruling gɔvmɛnt yuz in dɔkyumɛnt dɛn we i dɔn yuz, we i dɔn wok wit fɔ opoz di past gɔvmɛnt. So why now? Why now? Finally, a go ɛnd wit dis wan. Prɛsidɛnt Bio, wi stil de beg yu. Da patikyula grup ɔf pipul we na dɛn bring da forgery risit, wi de beg, duya rimuv di fɛns arawnd dɛn. Lɛ ACC investigate dɛn, ɔ lɛ Parliament oversight or whatever, lɛ dɛn kɔl dɛn, lɛ dɛn bring dɛn to book. Wi dɔn bring dis Auditor General's issue times without number, but the fact remains, the receipt has not been answered. The issue surround the receipt has not been cleared. Why dat fɔ? If wi want fɔ muv fɔwɔd, lɛ wi rimuv pɔlitiks pan divɛlɔpmɛnt, lɛ wi rimuv pɔlitiks pan di tin dɛn we mata na Salon. If nɔt, wi go kɔntinyu fɔ de biɛn. Thank you very seriously. Thank you very much, Alpha. You're always welcome, sir. Wi want fɔ se thanks to Alpha fɔ in yon kɔntribyushɔn tide. Welcome on board, Tony. Wetin yu gɛt fɔ wi tide? Yeah, yu de gɛt mi naw? Mi fon de akt ɔp lɛk Mr. Omar in fon. A tink di wan eria we a want fɔ tɔk bɔt na with regards ECOMOG coming to Sierra Leone. A tink dat go gi a lot of flashback to pipul dɛn. Lɛk we dɛn kin se PTSD, post-traumatic disorder, yu ɔndastand? Stress disorder, yu ɔndastand? You have a lot of families we go to get a bitter experience and suffer a lot of pain, just because of di tin dɛn we sɔm of di ECOMOG, a nɔ de se ɔl di ECOMOG soldiers were bad, but a lot of them we du plɛnti tin dɛn na da kɔntri de we pipul stil de wit di pen, wi de liv wit dɛn. So getting ECOMOG bak na da kɔntri de, a tink se fɔ mi, they should have think about it, you know, gi am a 360 degree approach, wherein not to just because of dɛn yon bɛnifit ɔ wetin dɛn fil se go bi, bɔt aw di filins we pipul dɛn go gɛt. Yu ɔndastand? I go bring trauma into pipul dɛn. A no a famili, fɔ ɛgzampul, we di famili dɛn kil dɛn na Hastings. Yu ɔndastand? ECOMOG troop kil dɛn. Di rizin way dɛn kil dɛn, jɔs bikɔs dɛn bin gɛt pɔwɔ mak na dɛn bak. ECOMOG nɔ sabi bɔt pɔwɔ mak. Dɛn fil se di gay dɛn na ribɛl ɔ na sɔm tradishɔnal maks dɛn we gɛt fɔ dil wit. Yu ɔndastand wetin a min? We, a min, a bitter experience fɔ dɛn. So imajin dɛn famili dɛn stil de, dɛn de kawnt ECOMOG, bikɔs dis de na dɛn maynd se na ECOMOG kil dɛn famili na Hastings, bikɔs dɛn dɔn waka frɔm Waterloo te dɛn dɔn rich Hastings. Dɛn Johnson dɛn, yu no, Emmanuel Pratt, di gay nem Pratt, dɛn kayn tin dɛn, of blessed memory, di ol famili. Yu no, so a lot of pipul dat na jɔs wan ɔf plɛnti pipul dɛn de we sɔfa tru dɛn tin dɛn de. A tink se naw we wi de tray fɔ, wi de implimɛnt ɔ wi de tray fɔ bil pis, wi de tray nɔ fɔ tek da rut de egen ɔ tek da rod de dɔŋ, yu ɔndastand? Wi nɔ fil se wi fɔ bring a situation. Wi stil bi a peaceful pipul dɛn. Na in mek yu fɛn ɔt se ivin afta ilɛkshɔn, we there were a lot of things dɛn we apin, we challenges ɔ negative tin dɛn we apin, no Sierra Leonean nɔ de we jomp na strit on ilɛkshɔn de, de se, "No, wi nɔ gri." Even when the results were announced, yu ɔndastand? A si everybody was peaceful. That tells you the mentality of Sierra Leoneans. Even though other school of thoughts gɛt dɛn yon tin, bɔt a tink se wi vɛri peaceful because we know exactly what we've suffered. We know exactly. That is the reason why mek most times sɔm ɔf wi nɔ de resort se na demonstration na in go sɔlv di prɔblɛm. The ballot box is the only solution. You understand? So bringing ECOMOG na Salone for whatever means, even directly or indirectly, a tink se di gɔvmɛnt should have thought about it ɛn si aw dɛn kin ebul fɔ se, oke, di ɔda kɔntri, dɛn kin go Liberia, for example. You understand? We can't have them all the time. Just like you likely say in your opening, Charles Taylor se bikɔs Salon ost ECOMOG na wi, i go mek wi test di bitterness of war. And indeed, we taste it. It's not a good feeling. It's not a good taste. It was a bad taste. You understand what I mean? And so, if we've already done it for ECOMOG once, a nɔ tink se wi fɔ go bak ɛn se, oke, yɛs, una kam mek Salon una base egen. They can go to Liberia. They can go to Guinea. They can go elsewhere. Nɔto wi nɔmɔ ɛvribɔdi gɛt fɔ de kam bikɔs wi ɔlwez na wi nidi. Na wi ɔlwez de aks, e, una kam gi wi dis, una kam lɛnt wi ilɛkshɔn bɔks, una kam gi wi mɔni fɔ ɛp wi pan ilɛkshɔn, una kam gi wi af af tin. It's like, I mean, wit ɔl wetin wi gɛt, just because we are not managing wetin wi gɛt, na in mek wi fɛn ɔt se most times wi fil vulnerable. Ɛvribɔdi go jɔs kam yuz wi. Na in mek fɔrinaz de kam yuz wi. If you look at all the things dɛn, a nɔ jɔs want fɔ ripit misɛf lɛk ol redio. A lot of tin dɛn de we wi nɔ de bɛnifit, na fɔrinaz dɛn de bɛnifit. Why? We don't have the capacity? We do have the capacity. Jɔs bikɔs sɔm pipul dɛn, sɔm satin kwata gɛt fɔ tek dɛn yon kɔt, so dɛn nɔ bizi bɔt aw ɔda pipul de fil. Nɔ bizi bɔt fil it. Dɛn jɔs bizi bɔt dɛn yon pasɔnal sɛf. You understand? So for me, a tink se it's not a good thing. A nɔ tink se dis na di tɛm we wi nid ECOMOG na wi kɔntri. Even though dɛn de kam fɔ kam kip pis na di rijɔn or whatever they're coming for, I don't think it's the right time. I don't think ivin tumara, a nɔ biliv se ivin nɛks tumara, nɔto di rayt tɛm. Bikɔs i go bring a lot of flashbacks to pipul dɛn, especially wetin wi dɔn go tru during the war. Some of us were there. Sɔm of wi de te dɛn kam pul FRC. Na so se dɛn se those feelings you nɔ ivin want fɔ tink bɔt, because when you see ECOMOG ol dat dɛn gɔn, di lɔng gɔn we dɛn de ol, a nɔ no aw dɛn kɔl am, na G3 dɛn kɔl am or whatever, i de gi us flashbacks bikɔs wi no aw sɔm of wi ebul fɔ, na Gɔd nɔmɔ protɛkt wi, na Gɔd nɔmɔ difɛnd wi ɔ sev wi frɔm dɛn tin dɛn we wi go tru during di ans. So gɔvmɛnt gɛt fɔ tink se sɔmtɛm dɛn nid fɔ tink. Sɔm of dɛn tin dɛn de, i nays yu bring am kam na palimɛnt. Lɛ pipul dibet on am that this is what we want to do. Lɛ di palimɛnterian dɛn kam bak ɛn aks di pipul dɛn se, na dis gɔvmɛnt want fɔ du. Wetin na una tek? Wetin na dis? We can debate about it. Put it on national radio or other media outlets dɛn. Lɛ pipul dibet ɛn gɛt di tek. That's democracy. That's wetin na democracy. Nɔto authoritarianism wherein yu fil se I take the decision by myself, a nɔ kɔnsɔlt nobody. No. Democracy, if sɔntin kɔdɔt tumara na da kɔntri de, yu ɔndastand? I de gi a lot of flashbacks. Fɔ na mi yon tek rawnd de, Abraham. A nɔ want fɔ stil di ol sho, bɔt wi dɔn tɔk bɔt Lara, wi dɔn tɔk bɔt ɛvritin. I think everybody stand the same. Everybody opinions are the same. Dat wi ɔl no way mek dɛn de ches Lara, bikɔs i step on the lion tail. Bɔt a fil se for the betterment of wi kɔntri, na a whole institution we de prizav wi ikɔnɔmi, wi kɔntri resources. We a min preserving the resources, mɔni we meant for certain project has to be used and utilized in the right way. People need to account for it. Nɔto yu pasɔnal mɔni, nɔto wetin dɛn kɔl we yu go put na yu pasɔnal kofa. No, this is taxpayers' money. These are money, even if na grants dɛn, even na whatever we kam in, dɛn nɔ gi am to yu, they give it to the people of Sierra Leone. So audit service, they serve as a checks and balance, du wit dɛn yon jɔb we dɛn fɔ du and give a true and fair view of the audits. A tink se that's the bottom line. Wi nɔ fɔ gɛt a set of rule fɔ satin pipul dɛn, ɛn wi gɛt anɔda set of rule fɔ ɔda pipul dɛn. Jɔs wi tink se bikɔs dɛn nɔ de wit wi. No, these are independent body we de sav the whole nation. They've been doing their job diligently. If there are issues or pains or whatever areas we yu tink se, okay, probably they don't get it right, you can call them. Wi nɔto malice. We're all Sierra Leoneans. We're all citizens. Wi ɔl gɛt rayt na da kɔntri de. Nɔto no set of pipul dɛn ɔ satin rijɔn ɔ trayb gɛt da kɔntri de. No, it's all. That's why most times a tink se dis platfɔm de, wi ɔl gɛt difrɛn views. Wi ɔl no wetin dɛn kɔl. Ivin we wi de kritisayz satin tins, wi stil de prez satin tins that are good. Because we all want the good of this country. Wi nɔ want tumara sɔntin de, bikɔs a kin ɔlwez se na dis program, ɛnibɔdi we de sɛn $100, $50 na da kɔntri de, i lɛk Salon ɛn i de kɔntribyut to da kɔntri de ikɔnɔmi. Yu ɔndastand? So basically, a tink se wi gɔvmɛnt dɛn gɛt fɔ bi a listening government. Not to just because you can't be there forever and ever. No. I mean, Obama, dɛn ɔl, dɛn sav dɛn tam, dɛn kɔmɔt, dɛn na elderly statesman. So a tink se fɔ mi, gɔvmɛnt gɛt fɔ lisin to di pipul dɛn kray ɛn ebul fɔ tek kia of di pipul dɛn wɛlfia ɛn mek shɔ se di basic amenities be addressed. Na mi yon tek give am. Thanks for having me. Thank you very much, Tony. You're welcome. Wi wan se thanks to Tony fɔ in yon contribution tide. Welcome on board, Umar. Wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Yeah, thank you very much. I want to say thank you to Mr. Tony, Israel, and Mr. Al. Well, I go just kind of piggyback tide. I nɔ de go bɔku, bɔt I want fɔ stat wit da yɔŋ man we, oh, well, I nɔ wan ivin se da yɔŋ man, da yɔŋ uman we lɔs in layf na da mɔnsta in an. Yu no, lɛ wi nɔ de beat around this about circumstantial evidence, evidence de, evidence nɔ de. Dis guy, i yuz dis pikin fɔ ritual. Mi, I go se dat. I swɛ, una go tɛl mi, i yuz am fɔ ritual. Na dɛn bɔbɔ dɛn we de waka, Triple A, yu de si dɛn bɔbɔ dɛn de naw na Freetown, dɛn de waka, dɛn de drayv dɛn big big 800, 80,000, 90,000 Range Rover. Usay dɛn de pul am? Yu de na kɔlɛj, FBC, ɔ yu gɛt smɔl biznɛs. Na da biznɛs dɛn Nigerian man dɛn dɔn go opin ritual biznɛs. Dɛn gɛt cult biznɛs na Salon. Yu nɔ no dat? Se dɛn gɛt cult biznɛs na Salon. Dɛn de pan ritual biznɛs. Dɛn de tɛl yu se kil sɔmbɔdi we yu lɛk. Wetin di pikin du am? According to hearing and words on the street, sɔmbɔdi we bin dɔn de kɔl yu honey, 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 wan de kɔl yu yu nem. Yu vɛks ova dat? Ɔ bikɔs dɛn se di gyal gɛt visa fɔ go visit a family member na overseas, America to be precise. Yu no, uman, na yɔŋ gyal. Yu no, sɔm circumstantial, O.J. Simpson in trial, sɔm circumstantial evidence dɛn de. Dɛn de kil, nɔto ɔl kes dɛn de fɛn di weapon fɔ lɛ dɛn fɛn yu gilti. Wi dɔn de lisin to bɔku kes dɛn, ivin do Salon na a difrɛn neshɔn. Salon difrɛn frɔm ɛni ɔda kɔntri na di wɔl. Na in mek da Nigerian clown bɔbɔ bin de tɔk dɛn dez ya se, we yu wan kɔmit a mɔda, yu gɛt awe, go na Salon. Salon na di kɔntri we yu de kɔmit mɔda, yu gɛt awe. So ɛnitɛm we yu wan kil sɔmbɔdi, yu gɛt awe, go na Salon. Na dat wan Nigerian bɔbɔ bin gɛt wan TV show ɔ sɔntin online. I bin de tɔk am, i se Sierra Leone na di kɔntri we yu de kɔmit mɔda, yu gɛt awe. We yu wan kil sɔmbɔdi, natin nɔ apin wit yu, go na Salon. Bikɔs sistɛm nɔ de de. Dis man, i kil dis pikin fɔ no rizin. Akɔdin to di rumɔ dɛn ɔ wetin wi de yɛri, afta we i dɔn injɔd, da pikin de nɔ lɛf in mama in os wit broken ribs o. If nɔbɔdi nɔ de na dis sho we dɔn gɛt ribs pen ɔ i dɔn gɛt in rib cage nak awt, yu nɔ go no. We yu ribs dɛn injɔd, brit sɛf yu nɔ de ebul brit. Ɛnitɛm we yu tek in a brɛt, bikɔs we yu brit, wetin apin? Yu diaphragm de opin, yu lɔngs dɛn de opin. So if yu gɛt an injɔd ribs, yu nɔ de ivin brit. So di wan dɛn futbɔl ɔ baskɛtbɔl pleya dɛn we dɔn de gɛt dɛn injuri, yu de si. So dat nɔto in os i injɔd. I nɔ injɔd na in os. Na da man de in os i injɔd. So wich kayn bed we i gɛt, we di yɔŋ gyal go jɔs go ledɔm na in bed, in ribs dɛn brok? I bit am de, i bit am de mercilessly. So i nɔ kam de in injɔd wan. Na de, na in rum, na de i sɔsten di injuri dɛn. Udat injɔd am de? Na a mɔnsta human being dis, ɛn dɛn de tɔk abawt in kɔzin ɔ in brɔda, in relative, na in na di Minister of Agriculture or wherever. So lɛ pɔlitiks nɔ kam into dis. Dis man, yu si, na di tin dis we a de ɔlwez tɔk se, Maada Bio, i nɔ bin fɔ ɛva liv, bɔt sins wɛn dɛn dɔn put ɛnibɔdi? Di onli pipul dɛn we mi si dɛn put na death row na Salon we dɛn kil na di kaikai dɛn. Na bikɔs i bin gɛt sɔntin fɔ du wit gɔvmɛnt. Dɛn nɔ de kil pipul dɛn we de kil pipul dɛn. Na in mek yu de si di kraym dɛn naw, polis ɛn di man dɛn dɔn de involve into kraym. Yu de si heinous kraym dɛn. Not too long ago, wi gɛt videos. Egen, we dɛn se ISU man ɔ SSD man bit wan gyal, da gyal de in bak ɔl de ɔl ova soshal midia rayt naw. Polisman bit am fɔ no rizin. Da polisman de, nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ kwɛstyɔn am, nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ du ɛnitin. Wɛl, yu nɔ bin de. Wi dɔn tɔk, a tɔk bɔt dat de, dɛn dɔn dismis am, ɛn i de fes trayal fɔ dat. Yɛs. Amen. Mebi a nɔ bin lisin. Tɛnk yu. Naw we yu mek a rid am, prɔbabli na di tray a bin de drayv de kam na os. Tɛnk yu. Tɛnk yu. Wi gɛt siriɔs animal dɛn. Man dɛn jɔs fil se yu jɔs de, bikɔs yu wɛr yunifɔm, yu fɔ bit ɛnibɔdi. Na so, a couple of years ago, a year ago, we da ɔda wan ol di magazin, de nak di ledi, yɔŋ ledi, i de it am na ed wit di magazin. Bikɔs dɛn tek dɛn munku, uneducated, ful, krezi, krak. A nɔ ivin no if krak de na da kɔntri de. Dɛn jɔs gɛda dɛn, ɛn na dɛn na di wan dɛn we dɛn gi gɔn. Na dɛn na di wan dɛn we dɛn gi gɔn. Bikɔs na Siaka Stevens in calculated plan we i bin gɛt. Na in mek a de tɔk se da de we in fes blak lɛk chakol. A op usay i ledɔm tide, Gɔd gɛt fɔ pɔnish am, pɔnish am te di ɛnd ɔf Yawmal Kiyama. Hey, leave the dead alone. Leave the dead alone. Bad pa. Leave the dead alone. Oke, bikɔs a nɔ go tɔch Ablaye Conteh. Bikɔs yu no, usay i sidɔm wit in skini wan. A op di enjɛl dɛn de wach am fɔs, dɛn laf. Dɛn se, "Yu, wi de kam fɔ yu. Wetin yu du na da kɔntri de?" Bikɔs na dɛn ɔl distrɔy da kɔntri de. Yu no, so a op se dis trayal, i go di we we i sɔpoz fɔ go. Lɛ dis bɔy gɛt, bikɔs na 30 years, bikɔs na dat nɔmɔ dɛn se we yu kɔmit mɔda, dɛn fɛn yu gilti na 30 years. Bɔt sins naw, wi nɔ gɛt jury, so wi nɔ gɛt fɔ fɛn am gilti pas di jɔj. Di jɔj we na dɛn ɔl na di sem pipul dɛn. Bɔt wi de wach dɛn. Lɛ wi si aw dis de go. Wi de wach dɛn. Bikɔs da gyal de nɔ go na in os wit broken ribs o. I nɔ go de wit broken ribs. Aw i kɔmɔt wit broken ribs? Udat broken ribs? Man, please. Naw, dis ECOMOG tin we dɛn de tɔk bɔt, yu no, way ECOMOG, udat, bikɔs akɔdin to di rumɔ we bin de ɔn, dɛn se na tin we Ernest Bai Koroma na in bin sayn fɔ dɛn tin ya, fɔ lɛ ECOMOG kam bes na Lungi. Way back then, man yuz ɛvritin na in arsenal. I nɔ bin gɛt ɛni rayt fɔ rimuv dis uman. Ɛn na dat a de ɛkspɛkt SLPP pipul dɛn fɔ luk at dis man ɛn tɛl am se dis rɔng. Jɔs lɛk di we we a bin de ɛkspɛkt di APC dɛn bak dɛn fɔ luk Ernest Bai Koroma ɛn se, "Yu bin rɔng. Yu rɔng fɔ faya di meyɔ na Kono." Na di tin dat we mek da gay de te tide, i gɛt anga fɔ APC, fɔ Ernest Bai Koroma. Da fɔma meyɔ we naw na mɛmba ɔf palimɛnt naw, Emerson Lamina, mi Kono brɔda, yɛs. Na ilɛktɛd mɛmba. Wetin, wich biznɛs we yu prɛsidɛnt gɛt fɔ rimuv an ilɛktɛd mɛmba? A nɔ kia aw una daysɛkt am. Ernest Bai Koroma nɔ gɛt no rayt fɔ faya ilɛktɛd mɛmba. I nɔ gɛt am. Di kɔnstityushɔn nɔ gi am da pawa de. Naw wi de fɛn awt se di rimuv we dɛn rimuv Samura, naw di wan dɛn we bin de pan di, we dɛn se Samura, Sam Sumana, di wan dɛn we bin de pan di mitin, na dɛn naw de kam tɛl wi, likej dɔn kam se di man rayt nɔ bin de. Di 21 man kɔmiti, na dɛn naw de kam ɔp naw bikɔs tin dɔn bad, Ernest Bai Koroma nɔto prɛsidɛnt igen, so dɛn nɔ de fred igen bikɔs na di we in na di prɛsidɛnt, na in de tɛl dɛn se ɛni mistek wit mi, a go trowe Champagne na in grev. So naw i nɔ gɛt da pawa de. So naw pas i trowe omole na in livin rum na Nigeria. I nɔ gɛt Champagne igen fɔ trowe na nɔbɔdi in grev na Salone. So naw pipul dɛn gɛt fri wil fɔ tɔk. Na di tɔk dɛn de pan tɔk so. Ɛn di wan dɛn we dɔn tɔk dɔn tɛl wi se there wasn't anything we jɔstifay fɔ rimuv da man de. Dɛn fos dɛn we fɔ rimuv am bikɔs na dat Ernest bin want. Dɛn go sidɔm, dɛn mek dɛn whatever ilɛkshɔn, dɛn kam gi di pawa, dɛn in ɛksikyut bikɔs na in na bin di chiaman ɛn lida. Na di sem tin wi de si bak so wit dis wan. Ɛnitin we dis man du, dɛn de se yɛs. Na ɔntil we i nɔ de na pawa, way wi fɔ wet te wetin dɔn pwɛl, na we di pɔsin nɔ de egen, na wi fɔ tɛl am. Wi fɔ ebul fɔ tɛl dɛn pipul ya we dɛn de na pawa se dis nɔ gud, this is wrong, nɔ du dis, dis nɔ rayt. Wi fɔ ebul fɔ tɛl dɛn. A no se yu de fred fɔ mek, bikɔs dɛn gay ya na mɔnsta dɛn. Bikɔs if di wan de tɛl yu se a go trowe champagne na yu grev, dɛn dis wan, i nɔ de tɔk, bɔt i de kil pipul dɛn secretly. So sɔntɛm dɛn de, yu kin se, wɛl, a si di rizin way pipul dɛn de fred fɔ tɛl dɛn pipul ya. Bikɔs Marcella Samba, we nɔ se ɛnitin, i jɔs se nɔmɔ, i fil se Maada Bio lid pan di kawnt, bɔt Maada Bio nɔ gɛt di inɔf nɔmba we push am ova di ɛj fɔ bi di prɛsidɛnt. Na di po ledi, na in de ɛgzayl so. Wi si vidios we dɛn ransack na Lungi, de chɛk in kɔmpyuta, ɛvritin. Frɔm we i lɛf te tide, i dɔn pas 1 ia. Sɔmbɔdi we bin vibrant, sɔmbɔdi we bin de sidɔm na AYV, di 98.1, i de tɔk fɔ wi, i de tɔk. I de tɔk. Ɛn ɔl dɛn tɛm dɛn de we i bin de tɔk, ivin di tɛm 2018 ilɛkshɔn, we dɛn polis dɛn bin go na Maada Bio in os durin di ilɛkshɔn tɛm, we dɛn se na Maada Bio in ɛdkwata, we dɛn go de, dɛn go sach de ɛn du sɔm stɔf dɛn. Dis ledi kɔl APC awt, i kɔl di polis dɛn awt at the time. At da tɛm de, SLPP bin el am. Jɔs lɛk wetin dɛn du wit Lala Tera Pius. Na dɛn na di sem pipul dɛn we bin el Lala Tera Pius, dɛn kɔl am, wetin na di nem we dɛn kɔl am sɛf? Dynamic. Dis MMC ɔ whatever tin we dɛn pul, we dɛn go into dis investigation, we dɛn go afta dɛn APC pipul ya, usay dɛn pul dɛn nɔmba dɛn de? Usay dɛn pul dɛn pepawok dɛn de? Bikɔs dɛn jɔs tek pawa. Na frɔm da ledi in ripɔt. Na de dɛn bin de kɔl am Dynamic, the dynamic Auditor General. Then all of a sudden naw, i tɔn pɔyzin. I dɔn tɔn pɔyzin. Bikɔs naw i de du wetin dɛn nɔ want. Na so dɛn tu pati ya de du wi. We APC de na pawa, di sem APC we de kray dɛn polis ya dɔŋ so, na di sem APC dis we bin de el dɛn sem polis ya. Di sem polis dɛn de, a min, Maya, dɛn de el dɛn. Tide na di wɔs pipul dɛn. Dis SLPP we bin de tɔk bad aw polis dɛn de brutalize dɛn, polis dɛn ol Lahai Reckless Leema, dɛn kɛr am go na Pademba. Naw na dɛn de el di polis dɛn. So na di tin dis we a de tɛl we de na di fɛns se, lɛ wi nɔ de alaw fɔ lɛ dɛn tu grup ɔf pipul ya kɔnfyus wi. Dɛn dɔn kɔntinyu fɔ kɔnfyus wi. We wan de na pawa, ɛvritin we bin bad we i nɔ de na pawa. Naw da sem tin de de pan apin o, bɔt na di sem tin dat de we bin de kray se bad. Naw all of a sudden, da tin de dɔn tɔn to gold. Na di sem, bɔt wi sidɔm, wi de alaw dat. Wi we nɔ bilɔng to di tu pati dɛn, wi de alaw lɛ dɛn ful ya de ful wi. No wɔnda we sɔntɛm dɛn de Fatima kin kɔl wi se educated fool. Bikɔs we yu ɛdyuket, dat nɔ min se yu nɔto ful o. Yu kin ɛdyuket ɛn bi a fool tu. Fatima bin absolutely rayt. Yu no? So dɛn pipul ya, di we we dɛn de rɔn dis kɔntri, yu luk arawnd West Africa. Mi nɔ de ivin go awtsayd ɔf Africa. Luk aw nɔ dat. Luk di tin dɛn we de apin na Senegal. Dɛn tu yɔŋ man dɛn de, nɔto dɛn stat dat satɛlayt biznɛs o. Dɛn kebul motoka dɛn de, nɔto dɛn stat am o. Na ivin do dɛn de tɔk se Macky Sall bad, bɔt na Macky Sall in program dɛn. Dɛn jɔs kam finish am. Wetin Ernest Bai Koroma lɛf we dɛn waya stɔp? Na, wɛl, dat ɛyapɔt. Lɛk we una ɔl kin se, gɔvmɛnt na kɔntinyuti. Bɔt wi nɔ de go ɛniwe. Yu luk at aw di pipul dɛn de sɔfa. Jɔb dɛn nɔ de. We pipul dɛn de se trade, dɛn se resist. Wɛl, resist ɛn diskrimineshɔn, nɔto Amɛrika nɔmɔ i de. Resist ɛn diskrimineshɔn de na Salon naw. Bikɔs yu tɔk to pipul dɛn naw na Salon, dɛn tɛl yu se dɛn faya mi bikɔs ɔf mi las nem. Dɛn dinay mi promoshɔn bikɔs ɔf mi las nem. Dɛn nɔ aya mi bikɔs ɔf mi las nem. A de na wokin ples, bikɔs ɔf mi las nem, sɔmbɔdi dɛn frɔg jɔmp am ova mi. Yu tɛl mi if dat nɔto diskrimineshɔn. So diskrimineshɔn i de ɛvriwe. So if mi dɛn, waytman de diskriminet agens mi, a de tek am bikɔs mi yon brɔda ɛn mi yon sista de sho mi am. Bɔt wi ɔl, bikɔs wi bilɔng to dɛn pati ya, wɛda na bay rijɔn, bay trayb, ɔ yu jɔs lɛk di pipul dɛn we de de, yu disayd fɔ klos yu yay ɛn nɔ ebul se ɛnitin, ivin we di bad de apin. Wi de si aw dis man de distrɔy dis kɔntri. In wɛf dɛn de papi sho. Dɛn luk am. Ɔl dis go we dɛn go na China. I dɔn wɛr ɔl tayp ɔf ivnin gown fɔ go wit dina wit ɔda prɛsidɛnt wɛf dɛn, wit di Chinese prɛsidɛnt in wɛf. Yu de si aw i de papi sho bikɔs insɛf gɛt in yon Facebook pej. I de put dɛn de. Mi na wan ɔf in fɔlowa. So ɛnitɛm we i go layv, a de si am. I de papi sho. Dɛn yu go luk na da neshɔn de, yu gɛt 5-year-old pikin we de pan day na Cottage. A newborn we dɔn day bikɔs ɔf oxygen. A newborn we dɔn day bikɔs ɔf blood transfusion. A comrade dɔn day bikɔs ɔf blood transfusion. Uman dɛn de day bikɔs wi nɔ gɛt mashin fɔ mammogram. Uman dɛn de day bikɔs wi nɔ gɛt mashin fɔ tɛst, fɔ du pap smear pan dɛn. Man dɛn de day fɔ simpul finga we dɛn de go put na yu wes ɛn chɛk yu prostate. Sɔmbɔdi de day, dɛn nɔ ivin no sɛf se i gɛt colon cancer bikɔs wi nɔ de du colonoscopy na Salon. Bɔt yet, wi de stil se dɛn man ya de du wɛl. Dɛn de du fayn. Lɛ Gɔd ɛp, lɛ dɛn kɔntinyu de du di du. Bɔt mi, a de ya fɔs. Thank you, bra. All right, thank you very much, Umar. A want fɔ se thanks to Umar fɔ in yon kɔntribyushɔn. Ɛn tɛl Umar lɛ i liv di dɛd alon. Lɛ di day de pan in yon day. A si Papa Sheki de se, "Dis bɔy, dis bɔy, i nɔ go ɛva tɔk, i nɔ drɛg mi insay in tɔk." A si Pop Shek. A se i de ala. Usman, wɛlkɔm. Wetin yu gɛt fɔ wi tide? Yeah, thank you very much, Triple A, fɔ tɔk wi tru ɔf di developing stories dɛn na di kɔntri, na wi neshɔn. Talking about many things dɛn we dɔn na di wik. But regarding this area first of this case of this Fort Matter in Taiwan, frɔm dis brɔda we dɛn se dɛn akyuz Sia, yeah, Sia in Taiwan, yeah. So thank you very much, yeah. So regarding da wan de, a fit se di kɔt, wetin dɛn de fes naw, bikɔs dɛn na di prosecutor section. A fit se di evidence we dɛn gɛt na circumstantial evidence. Ɛn fɔ lɛ da evidence go bi direct, i nɔ luk direct naw. So fɔ lɛ dɛn go gɛt evidence, dɛn gɛt fɔ gɛt da witnɛs de. Ɛn da witnɛs de, a sɔpoz se na in gɛt fɔ lid di reasonable conclusion we dɛn go ebul fɔ se dɛn go mek se na dis na in gilti. Ɛn yu de gɛt bak di state of mind of the person we dɛn de tɔk ɔf, dɛn se defendant in guilty conduct. Bɔt naw wi de si in guilty conduct, ɔl we i de go na kɔt, i de kray. So naw di wan we fɔ bi a witnɛs, wan ɔf dɛm, i dɔn day. So naw i de tray fɔ gain a way fɔ sympathize wit am tru in tears. But again, di lɔ stil nɔ gɛt da evidence. Na fɔ dat wi de kray se ivin di mach we dɛn pipul ya de mach, dɛn de go arawnd, de tray fɔ sensitize di pipul dɛn fɔ lɛ dɛn go rali arawnd dɛn. Dɛn gɛt fɔ tray lɛ di gɔvmɛnt gɛt we we dɛn de gɛt forensic evidence dɛn. Dɛn gɛt many ways we dɛn go luk to da wan de. A op se dɛn go ebul gɛt evidence we dɛn go ebul fɔ pursue, we in terms of circumstantial. Dɛn in bin present fɔ ɔl di occasions, we dat gɛt fɔ bi di witnɛs. So, bɔt wi onli op se da say de, dɛn go ebul de reconsider se dɛn tin ya na dɛn na wi chalenj dɛn we wi de gɛt, dɛn fɔ de bring am to di judiciary, we na dɛn responsible, se na dɛn tin ya wi gɛt chalenj, we wi de gɛt prɔblɛm fɔ prosecute kes dɛn. Bɔt a nɔ de se na dat di kɔz, but looking at the case, ɛn we di delay de kam wit evidence ɛn ɔda tin dɛn, so a biliv se there might be an area we dɛn de tray fɔ bil, bikɔs da wan de, if una nɔ bil a better circumstantial evidence, we nɔto se dɛn gɛt DNA se na in an, luk am na ya, ɔ na di nɛf dis, ɔ na dis i du, ɔ sɔmbɔdi si am we i de du di act, ɛn i pruv se yɛs, beyond evidence i si am. So dat na di big prɔblɛm da wan de. A op se dɛn go ebul fɔ gɛt. And then you look at the police dɛn issue, aw dɛn de kam wit crimes and behaviour. Mi de bigin de suspect se di method we dɛn bin de apply during the army. There was a year we di ami man dɛn, dɛn bin gɛt fɔ se, wɛl, most ɔf dɛn big man dɛn pikin dɛn nɔ bin de want lan, ɔ sɔm ɔf dɛn nɔ bin siriɔs. So dɛn de si di bɔbɔ i gbana, dat na in kot, we luk gɛt trɔbul, dɛn de tek am, instead of lɛk dɛn se na dɛn fɔ go trit am, dɛn kɛr am na di ami, bikɔs dɛn se na de go bi action man. So sɔm ɔf dɛm bin gɛt di prɔblɛm we wi bin si aw da ami bin gɛt fɔ de gɛt prɔblɛm, especially we di wa bin kam, sɔm ɔf dɛm na dɛn brek awe, we bigin de ribɛl and so on. But the point here is that da aydia de se, wɛl, if dis na pɔsin we in fambul dɛn de tɔk, i gɛt pozishɔn, fɔ lɛ i nɔ go de mɔna di famili dɛm, ɔ lɛ i nɔ go kɔmɔt na strit, wi lɛ jɔs tek am go put am de witawt bɛtɛ rikrutimɛnt, ɔ yu tray fɔ se yu de tray fɔ put dis pɔsin ya, lɛ i go bikɔm yusful na sosayti bifo i go bak. Yu si, dɛn kin gɛt am, we dɛn kin se, a nɔ wan kɔl am pan kraym, bɔt dɛn kin gɛt am we yu de si tranzishɔn dis pɔsin bihevyɔ, di we yu no se i dɔn biev wɛl, i dɔn fit, dɛn put am de. But these are the challenges dɛn we dɛn de gɛt bak in di rikrutimɛnt. Wi ivin bin si a tɛm we di polis rikrutimɛnt we flaya bin de go, dɛn se sɔm ɔf dɛm na mɛmba ɔf pipul dɛn we dɛn kɔmɔt na di ist, we dɛn kam, bɔt dɛn nem dɛn nɔ de, so dɛn bigin de kɔmɔt wit grin. Dɛn si ɔl da wan de. So i bigin de sho se the method of recruitment was pipul dɛn we dɛn de nɔmɔ, ayda na di kinship aydia, ɛn da kinship aydia, na da say we de se wi ɔl gɛt di sem karakta, wi ɔl de di sem famili, wi de tink di sem we, wi go bifo. So these are the problems dɛn we wi onli op se dɛn go ristrɔkchɔ da say de. Dɛn in di wik, yu tɔk ɔf da 40 milyɔn we World Bank se dɛn de ɛmpawa di yut dɛn, we na 8,000 yut. Bɔt mɛnshɔn bɔt da aydia de se, bikɔs di ID, a tink na di projɛkt ID, i bin de, ɛn dɛn di notis ɔf di nɔmba, i de, we na 0P00278168. Bɔt di wan dɛn we bin de du di tranzakshɔn na NACSA, we na a gay, a tink se dɛn kɔl am sɔntin Sise, Sila Sise. But the point here is aw dɛn gɛt fɔ du di rikrutimɛnt, wi nɔ no wetin na dɛn tagɛt grup. If di tagɛt grup we dɛn gɛt, di nɔmba, wi no actually in terms of the age, ɛn dɛn di wan dɛn ɛdyukeshɔn, bɔt aw dɛn go ebul fɔ bring dɛm ɛn di mɛtɔd dɛn de yuz. Ɛn wi tɔk bɔt di administreshɔn we dɛn gɛt fɔ de spɛn mɔ bifo dɛn ivin rich to di say ɔf savis. Bɔt op se da say dɛn go luk into da say, dɛn nɔ go spɛn mɔ on administreshɔn. Lɛ dɛn gɛt di rayt talɛnt, bikɔs pipul dɛn de de wit talɛnt we dɛn gɛt fɔ diskɔva. Inoveshɔn dɛn de. Pipul dɛn want fɔ muv wit inoveshɔn. Dɛn di savis provaydaz dɛn de. Ɛn dɛn savis provaydaz dɛn na ɔda bɔndul we yu go ebul fɔ bring ɔp fɔ se dɛn de to divɛlɔpmɛnt. Yu gɛt di instityushɔn dɛn we yu go lan mɔ skil, ɔ yu go ivin bring indɔstri dɛn we dɛn go du sɔntin we dɛn go mek. So, but these are all areas we yu go si i de tray fɔ bit dɔŋ da eria ɔf monopɔli we wi de tɔk ɔf. Yu si, we yu tɔk ɔf da monopɔli, di we yu si naw, dɛn dɔn se dɛn dɔn awɔd wi kɔntri da savis ɔf da satifiket fɔ ɛkspɔt. So yu de bigin de se there must be sɔm skil we wisɛf wi gɛt fɔ tray de lan towards dɛn tred ɛn dɛn ɔda tin dɛn we go mek wi gɛt bawndri bitwin di intanashɔnal ɛn global rul. Ɛn yu de tɔk ɔf di awtsayd gɔvmɛnt, a min, di awtsayd biznɛs, ɛn da eria de naw, una yu gɛt fɔ tɔk ɔf global ɛkspanshɔn, fɔ se wi want fɔ ɛkspand. Na dɛn yut dɛn de we yu gɛt fɔ dɔn manifakchɔ, se wi dɔn tren dɛn, dɛn no. Bɔt we dɛn skil dɛn de de, yu gɛt fɔ se nɔto jɔs wan tayp ɔf skil fɔ kam was ka ɔ du dis ɔ mek ia. Yu gɛt fɔ si se dis na sɔntin we dɛn go gɛt di rɔ matirial, dɛn go ebul fɔ mek sɔntin, di inoveshɔn de, di say de we go ɛkspand. Nɔto jɔs sɔntin nɔmɔ fɔ a tɛm, sɔntin i dɔn kam dɔn, dɛn tumara pipul dɛn nɔ go de was ka egen. Na ɔda mɛtɔd gɛt fɔ kam de. Bɔt we yu tɔk ɔf di fud chen ɛn ɔda nɛsisɛri tin dɛn, yu de advans na da say de, bikɔs mɔtalman i grap, i mɔs it. Mɔtalman i gɛt inoveshɔn, di skil dɛn de de. So it's a matter of aw wi gɛt fɔ tap frɔm dɛm. Dɛn wi tap frɔm wetin wi land gɛt ɛn di talɛnt dɛn, dɛn tin dɛn we wi de gɛt so, de go ɛn fɛt fɔ lɛ ɔda wɔl dɛn de kam tek, dɛn de no bɔt it. So yu ɔl gɛt fɔ du naw se di mɛtɔd ɔf rikrutimɛnt fɔ lɛ go bring dɛm. Bikɔs we wi gɛt da satifiket we di ɛkspɔt dɛn dɔn gi wi tru China, yu de kwɛstyɔn se, wɛl, wetin wi yon blu ikɔnɔmi, we na di wata ɛn ɔda land dɛn gɛt fɔ de du? So yu gɛt fɔ si dɛn se dɛn gɛt fɔ bring in yut, bikɔs wi bring in yut, bɔt wi nɔ bring dɛn in di big say fɔ lɛ dɛn go bi invɔlv. Na bot dɛn nɔmɔ dɛn go bring fɔ dɛn, we dɛn go transpɔt pipul dɛn. So, bɔt we yu gɛt fɔ se, wɛl, a rikrut dɛn na da say de, dɛn de bigin de on onaship, wi go avɔyd da monopɔli. Fɔ se na tumara pipul dɛn go kam bigin de fish ya, dɛn bring ɔl di tin dɛn, dɛn de go, dɛn no di valyu ɔf di fish, bɔt wi nɔ de gɛt. So wi gɛt fɔ gɛt pipul we de introdyus pan di tred. Se lɛ dɛn lan di tred, intanashɔnal tred lɔ, so dat dɛn go ebul fɔ ɔbzav dɛn tin ɔl. So yu gɛt fɔ bil fawndeshɔn to erias ɔf yu wiknɛs, ɛn dɛn yu bil dɛn towards di lɔ, ɛn di pɔlisi bes ɔn wetin yu gɛt ɛn di wan dɛn we yu gɛt. So yu transfɔm dɛn tu tin dɛn, dɛn na yu go se, wɛl, wi de chase divɛlɔpmɛnt. Dɛn yu tɔk ɔf General Taylor in tu fez. Yu tɔk ɔf wetin abawt di 33 ɛkspiriɛns we i gɛt ɛn di traybunal ripɔt we i kɔmɔt, we i rispɔnd to. Bɔt da say de bak, wi de kwɛstyɔn se, us mɛtɔd we dɛn gɛt fɔ yuz? Bikɔs wi no se in di uman na bes ɔn, we dɛn kin se na sivil savis, na di Civil Service Commission, na dɛn dɛn bin kɔnsɔlt, bikɔs ivin we di prɛsidɛnt apɔynt, de apɔynt yu, bɔt yu de kɔnsɔlt stil da Civil Service Commission we de. Yu si, ɛn da Civil Service Commission, dɛn kin ɔlwez vɛri yusful. Nɔto ɔl ɔf dɛn wi kin no, bɔt di gɔvmɛnt kin gɛt dɛn silɛktɛd sivil savant dɛn de. Dɛn de yɛri bak di judishal say, we dis na dɛn kin ilɛkt di jɔj ɔ di jɔj dɛn. So yu gɛt fɔ luk aw dɛn gɛt fɔ aplay di lɔ dɛn ɛn wetin gɛt fɔ ɛnd ɔp, so dat dɛn nɔ go gɛt baklash ɔf drɔ drɔ. Bikɔs nɔto se di kes go dɔn da momɛnt, dɛn drɔ drɔ. Dɛn yu luk bak, dɛn de yuz di yadtik ɔ di mɛzhɔmɛnt ɔf di ɔdit ripɔt fɔ bigin de kech kech ɔl dɛn pipul dɛn we dɛn de go ɛn kech kech so. So yu gɛt fɔ si na if dɛn dɔn kech sɔm pipul dɛn we no abawt lɔ, dɛn go tɔn rawnd se, wɛl, dis lɔ we una tek ɔ di ɔditin, una nɔ bin gɛt krɛdibiliti bikɔs di wan we du am, una se i nɔ krɛdibul. So wetin na di grawnds ɔf krɛdibiliti dat de ɛkspoz am? So it mins wisɛf sɛf dɛn dɔn bitre wi kɔnfidɛnshalisti ɔ wi nɔ trɔst di ɔditin. So dɛnsɛf go klem se di mɔni una gi wi bak. I nɔ go apin so izi na Salon, bɔt who knows tumara we dɛn pɔynt dɛn de go bi, we yu de tɔk ɔf nashɔnal kohishɔn ɛn pis, lɛ drɔ drɔ nɔ go de pan af af tin. So it's a matter of aw dɛn gɛt fɔ luk to dɛn tin dɛn ya. Naw wi tɔk ɔf Chayna bak de kam. Dɛn dɔn gɛt dis African summit. Bɔt wetin wi de aks naw, di kɔmpitishɔn fɔ di influɛns insay Afrika, udat dɛn gɛt fɔ win am? Wetin akchuali i de min fɔ bot say dɛn? Bikɔs tu say dɛn, dɛn av Chinese ɛn di African kɔntri. Bɔt di apil we di African kɔntri, wi de si se dɛn de apil, na fɔ lɛ Chayna go kɔpret wit dɛn, so dɛn go ebul fɔ ɛp dɛn krɔsh dɔŋ di ikɔnɔmik dɛbt we dɛn gɛt. Dat di bɔku bɔku dɛbt we dɛn dɔn go kɔlɛkt, ɔl da wan de. So, bɔt Chayna de prɔmis naw se dis na a way out of it. Ɛn wetin dɛnsɛf de du naw, dɛn no se fɔ lɛ dɛn go gɛt da fevɔ de, dɛn de ɛp di African kɔntinɛnt so dat dɛnsɛf go klaym ɔp da global stej de we dɛn go si wisɛf go de ɔp as a superpower status. Ɛn dɛn de fɛt agens di Americans. And there is a competition with raw materials. Ɛn aw dɛn go gɛt dɛn na fɔ afiliet wit Africa. So there are many things we wi nɔ go ebul kɔl dɛn, bɔt mɛni we dɛn de se rare earth metals, we dɛn de mek pan dɛn tin we dɛn du biznɛs dɛn de. So it's a matter of aw wi gɛt fɔ go. Wi nɔ go rilis ɔl dɛn tin dɛn ya. Dɛn di monopoli nɔ go kam tumɔch. We pipul dɛn go se, "O, wɛl, dɛn way dɔn kam tek ova, na dɛn way de du nɔmɔ." So that's the area wi gɛt fɔ de luk aw wi gɛt fɔ bil wi yon kapasiti ɔf wi pipul dɛn we dɛn de se human capital, we dɛn go ebul fɔ stand agens dɛn chalenj ya fɔ tumara. Bɔt fɔ di momɛnt, dɛn si se na more of a rush fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ se wi de fɛn nem, which might be better only if una kam wit dɛn, dɛn una yuz dɛn the right way. So it's a matter of knowing how the game se dɛnsɛf want sɔntin ɛn unasɛf want sɔntin. Bɔt udat go gɛt fɔ surpass, ɔ udat go gɛt fɔ kam rul, ɔ udat go gɛt fɔ ovakɔm? Wɛl, i de gɛt kɔmpitishɔn bitwin dɛn kɔntri ya. Una de na di United Nations, i de gɛt di kɔmpitishɔn ɔf di Asian, i de gɛt di BRICS, we dɛn wan mek BRICS, dɛn nɔ want di kɔpɔ we na dɔla egen. Ɔl those things dɛn de kam ɔp, but it's a matter of aw una de gɛt una diplomasi, una tray kam du am, bikɔs dɛn no se unasɛf de pe dɛbt dɛn pan ɔda say. So dɛn se dɛn de kam insay fɔ kam ad mɔ dɛbt fɔ lɛ dɛn go ɛp una, bɔt dɛn de tek awe mɔ tin we de go divɛlɔp dɛn. Bɔt wi onli op se wi go privɛnt monopoli frɔm fɔrin biznɛs. Wi ɛnkɔrej wi yon pipul dɛn fɔ du dɛn yon biznɛs, so wi fɔ protɛkt wi yon lokal biznɛs. Ɛn di onli we dat de, dɛn akchuali gɛt wetin na di Insurance Regulatory Authority, na in dɛn sɔpoz fɔ de kɔntakt, wi gɛt a bil am. Bikɔs wans da insurance regulatory bɔdi de na a kɔntri, na dɛn go ebul fɔ chɛk prɔpali ɛni invɛstɔ we kam, if na gud invɛstɔ we nɔ go kam blakmel, lɛk aw da 4.5 milyɔn dɛn dɔn blakmel am. Na da eria de bak dɛn gɛt fɔ kapasiti. Thanks so much. We hope for a better nation. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. You're most welcome. Yes, sir. Yeah. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon kɔntribyushɔn tide. Ɔnkul Fode, wɛlkɔm. Wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Good morning, sir. Good morning, and thanks to the team again for the week. We appreciate the effort we ɛvribɔdi de gi. Yu no, Lɛ a put on the right first. So a go stat dis tɛm, dis wik. Yu no, di Auditor General several times over the week. Wɛl, misɛf, a wan gi mi tek bɔt di Auditor General bikɔs, yu no, we tin dɛn de apin, di sosayti we bi se wan pɔsin na in gɛt di pawa, na dis na di rizɔlt. Bikɔs we da pɔsin de fil ɔfɛndɛd, yu go si ɛvribɔdi, yu no, i nɔ gɛt maynd tɔk in yon opiniɔn, wetin i tink. Yu si pipul lɛk di chif minista dɛn, dɛn pipul ya ɔl dɔn de a Gɔd. Ɛnibɔdi nɔ gɛt maynd tɔk kɔntrari. So se, "No, Papa, dis i nɔ kɔrɛkt. Lɛ wi du am di bɛtɛ we." Ɛvribɔdi jɔs de to di layn. Yu go tɔk naw se ivin doz pipul we de tɔk, lɛk di chif minista, i mek in yon asɛsmɛnt ɔf di sityueshɔn. I biliv, bikɔs tide di wan dɛn ɔl we de sɔpɔt di pati, di rulin pati, dɛn, fɔ dɛn, dis ledi i nɔ gud fɔ ɛnitin. Mek dɛn pul am kɔmɔt de. Dis pɔsin we dɔn de na dis jɔb. Bikɔs wetin mek mi de tɔk bɔt, bikɔs ivin we dɛn de tɔk se, o, na two-third majority, i dipɛnd to di votin mɛtɔd. Bikɔs there are a lot of times we na da palimɛnt dɛn dɔn vot de, we di APC tɔk se lɛ dɛn kawnt di vot dɛn, di spika se nɔ, dɛn nɔ kawnt di vot dɛn, dɛn nɔ du sikrit balɔt o, dɛn de du bay vɔys, bikɔs dɛn no se dɛn nɔ go ebul gɛt da two-third. So at the end of the day, ivin di palimɛnterian dɛn we dɛn se yu gɛt akawntabiliti kɔmiti, di PAC, i go tɛl mi se dɛnsɛf gri se dis pɔsin fɔ go, pɔsin we dɔn du in jɔb, we ɛvribɔdi, una we bin de ɔpozishɔn, una bin, yu no, una bin gri se dis pɔsin de du in jɔb wɛl. So usay tin go rɔng naw? Bɔt dɛn nɔ de go gɛt fɔ gɛt maynd to tɔk. Ɔlman gɛt fɔ to di layn ɔf wan pɔsin. Yu si, usay wi gɛt, usay wi de, ivin mi we dɛn tɔk bɔt di tripartite ripɔt, still the powers remain on this man, this one person. A nɔ de si aw wi de kɔmɔt frɔm dis, aw wi de gɛt awt ɔf dis mɛs. I mean, if a kin tɔk am so. Bikɔs, o, luk at wan pɔsin, na in de rɔn di kɔntri, na in de apɔynt dis, ivin di bɔd ɔf dayrɛktɔ dɛn, ɛvritin, ɔdit savis, ɔlsay, na di sem pɔsin, na in de apɔynt, na in de apɔynt. Na we, fɔ instans, if dɛn se policeman kil sɔmbɔdi, prɛsidɛnt na in kil am. Dɛn se nɔto di prɛsidɛnt na in kil am. Bɔt ɔl di gud tin dɛn, dɛn se na di prɛsidɛnt na in du dɛn. Bɔt at the end of the day, if bad tin apin bak, tek am bak, se na mi du am. Bikɔs na yu de put dis, na yu de apɔynt dis, na yu de apɔynt dis. Dis go bi a vɛri penful tin to dis pɔsin, dis jɛnɛral, if i dɛn sɔksid fɔ pul am. Bikɔs pipul dɛn no se i impɔsibul fɔ pul am if dɛn vot opin, if dɛn vot lɛk bay sikrit ɔ bay, ivin if na opin balɔt, ɔ dɛn kawnt bay ed, dɛn no se i nɔ go bi pɔsibul. Bɔt a nɔ tink se i go bi, bikɔs we di ɔda dɔn kɔmɔt frɔm abɔv, pipul dɛn go gɛt maynd tinap se, wɛl, na dis na in na mi yon viu bɔt dis tɔk ya. Yu si, so at the end of the day, di pɔsin we de de rayt naw, we de akt as Auditor General, dis man, i no se ɛnitin we yu want, i fɔ gɛt am. Ɛn we yu si yu nɔ gɛt am, i at di wan. Una si am, Ernest Koroma bak bin du di sem tin. Yu si? So, ɛniwe, lɛ a lɛf dat fɔ, bikɔs wi dɔn tɔk bɔt am a lɔt ɔf tɛm. Yu no, yu tɔk bɔt ɔl dis biznɛs ɛn, I mean, Lebanese influence on biznɛs na di kɔntri. This has been the case for a long time. A nɔ no if na panik, wi de panik pan Lebanese dɛn, ɔ bribery, or whatever the reason. We dɛn ivin tɔk bɔt dis monopoly pawa, ɔ, I mean, dɛn kɔl am sɛf rayts, sɔmtin rayts, we dɛn se dɛn gɛt, we dɛn de gi ɔda pipul dɛn ɛkskluysiv rayts. Yu si, a bin gɛt wan mi brɔda we bin kam na Germany. Ɛvribɔdi no aw Germany de, aw fɔ fɛn mɔni de. I dɔn kam trɛk na Germany. I go bay sɔmtin lɛk pent ɛn prɔdɔkt, kɛr am go na Salon. So a mit am sɛf. I bin tɛl mi, bikɔs wi bin de tɔk. I se, "Man, mi, a dɔn kam dirɛkt tɔn bak na Salon." Dis mi brɔda na in tek dis kɔntena, i ful am wit pent prɔdɔkt. We i si da kɔntena rich na Fritɔŋ, dɛn se, a dɔn fɔgɛt da Lebanese man in nem, na in gɛt da rayt de. 6 mɔnt leta, we mi go Salon, a mit am na pɔt stil, i de go de. A se, "Wetin apin?" Na in se, "Man, dis prɔdɔkt we a kam wit, dɛn se na dis Lebanese man, na in gɛt dis rayt to dis kɔntena, dɛn nɔ wan gɛt am." Da man de, ɔl di drɛg we i dɔn go drɛg na Germany, na de i lɛf, na wata kin na de i lɛf, wi Salon brɔda. Da man de gɛt fɔ di mɔni ɔl we i bin dɔn trɔs, da 6 mɔnt to 1 ia we i bin de na Salon. I bin trɔs to dis pɔsin de se, we a rimuv di kɔntena, de mek, na so i lɛf, i lɛf pan dɛt. I gɛt fɔ de Salon fɔ 2-3 years, fɛn anɔda we, naw i de US. So dis Lebanese biznɛs, pan ɛnitin we de du, a min, dayamɔn dɛn, it has been like this. Nɔto se Lebanese pipul dɛn rich pas Sierra Leone pipul dɛn, bɔt a nɔ ɔndastand. Ɛn na dis absolute poverty we ɛvribɔdi de tray fɔ mek am. A nɔ ɔndastand aw a ol stet de luk at their own citizens ɛn ɔda pipul dɛn kɔmɔt ɔda kɔntri dɛn. Dɛn kam gɛt advantej ova dɛn fɔ ɛvritin. Yu de si biznɛs, ivin rayz, we dɛn de se na wan pipul dɛn de kam wit da rayz de, na di kɔntri, na Lebanese man dɛn. Way i fɔ bi so? Ɛn yu de si, wi de muv to modern times. Di ɔda kɔntri dɛn de opin their businesses fɔ mek ɔlman patisipet so dat prayz dɛn go kam dɔŋ. Bɔt wi go tɔk se wi wan ɛp wi pipul dɛn, bɔt wi de fevɔ jɔs pipul openly lɛk dat. Ɛn nɔbɔdi nɔ gɛt maynd tɔk ɔt fɔ chenj am. Wi ɔl jɔs de, yu no, de butu de ɛn di sem tin. Yu no, dis, i dɔn de te we de apin, bɔt at least i gɛt fɔ kam to a pɔynt we a nɔ no usay da tin gɛt fɔ kɔmɔt, bɔt i gɛt fɔ stɔp. Yu si, yu tɔk bɔt se bak, lɛ a jɔs mek a smɔl pɔynt bɔt di 5 milyɔn we dɛn se dɛn de kam wit to yut fɔ kam divɛlɔp dɛn. No we nɔ de we de divɛlɔp a kɔntri ɔ divɛlɔp pipul dɛn by giving them money, se, kam go tek dis mɔni ya. Nɔ. Bikɔs biznɛs, if yu biznɛs, yu nɔ stat am frɔm smɔl, i de krash most of the times. Biznɛs na sɔmtin we de gro. Yu gɛt smɔl tin, bigin bay 1 lion, yu tɔn am to 2 lion, dɛn yu tɔn am to 5, 10, 20 lion ɔ a milyɔn. Na so biznɛs de fɔ de. If yu gɔvmɛnt, bikɔs di tin we wi de sɔfa na Salon, a dɔn ɔlwez de tɔk am, na bikɔs gɔvmɛnt nɔ de wan put mɔni dɔŋ, invɛst dɛn yon we. Ɛn ɛnibɔdi we de kam gi yu mɔni, se, dis mɔni, luk, 5 milyɔn, i de tɛl yu aw i want fɔ mek yu spɛn da mɔni de. At the end of the day, bɛnifit pipul dɛn o, ɔ i nɔ bɛnifit pipul dɛn o, nɔto in biznɛs. I rayt am se, wi dɔn go gi Salon gɔvmɛnt mɔni. Na dis na wi go gi dɛn fɔ jɔs se lɛ dɛn ɛp wi. If gɔvmɛnt want ɛp the youths of the country, yɔŋ mɛn dɛn, if na da 5 milyɔn, gɔvmɛnt nɔ go tɛl se dɛn nɔ gɛt 5 milyɔn, dɛn gɛt am. Yu kin put am into industries, that processing. Salon gɛt raw materials. Ɔrenj we de pwɛl, mango dɛn we de pwɛl, ɔl ɔf di frut dɛn de pwɛl. Yu kin prosɛs dɛn. Yu kin mek factories, ivin na Ghana, di prɛsidɛnt we de so naw, in fɔs tɛm prɔmis i de kriet factory in all the regions. I nɔ ebul kɔmplit ɔl di rijɔn, bɔt i du more than 70%. Dat min se the agricultural produce, they are being processed in the country and exported. We yu go na di African shɔp dɛn na ya so na England, there's a lot of Ghanaian products in the market. Bɔt yu de si Salon products dɛn, yu nɔ de si dɛn de. So na di kayn ɔf tin lɛk dis we mek wi nɔ de go bifo, bikɔs wi nɔ de want put wi mɔni dɔŋ. Ɛn as lɔng as Salon gɔvmɛnt de tray fɔ tɔk se dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ spɛn, na pipul dɛn de kam spɛn na wi kɔntri, ɛn dɛn nɔmɔ de ɛp wi. Bikɔs recently bak, a rid se ivin di mɔni we wi bin se na 18% na in de fɔ spɛn, dɛn se i dɔn go dɔŋ to about 9% fɔ di public spending. So wi nɔ go du ɛnitin bɛtɛ. Ɔl di pipul we de kam tɛl wi, o, wi dɔn gi dɛn 20 milyɔn, wi dɔn gi dɛn 30 milyɔn, wi dɔn gi dɛn 50 milyɔn. I de go, de Di ol kɔntri dɛn go gi wi 50 milyɔn. Dɛn kam put am ɔn di press release se wi dɔn go na China, dis dɛn gi wi. We dɛn de ɛp kɔntri dɛn, lɛk Israel, we dɛn de ɛp, Amɛrika de ɛp dɛn, na 6 bilyɔn, 10 bilyɔn. Dis na in de mek a fundamental change. Bɔt 10 milyɔn ya, 5 milyɔn ya fɔ di ol kɔntri, mɔni we na program directed by pipul we de gi di mɔni. A nɔ si aw da kɔntri, aw yu de go se, ɛn dis na in a go gɛt frɔm da kɔntri. Na 20 milyɔn pipul ɔ na 20,000 pipul dɔn bɛnifit, ɔ na 500,000 pipul dɔn bɛnifit frɔm dɛn projɛkt de. There's a lot of money we dɛn dɔn gi to di kɔntri, a lot of programs, bɔt stil di pɔvati jɔs de sidɔm. Dɛn fold dɛn an, dɛn se, ɛn as lɔng as i de kɔntinyu dis we, na lon nɔ go kɔmɔt frɔm dis prɔblɛm. A go ɛnd ya tide fɔ dis moment. Thank you, sir. Thank you for giving me the opportunity. Thank you very much, Uncle Foday. You're welcome, sir. Yeah. Mr. Williams. Hello? Yes, sir. Good evening. Dis na Mr. Williams. Na sɔm pipul dɛn naw na mɔnin tɛm naw, so wi naw, wi de go rɛdi fɔ go slip naw. A nɔ wan jɔs de lɔng na di platfɔm. A wan jɔs mek am shap shap, lɛk aw pipul we kin se. Naw, a wan jɔs aks dis kwɛstyɔn, oke? Ɔlwez wan fɔ aks dis kwɛstyɔn na dis platfɔm. The question is this. During the time we Pa Milton Margai, bikɔs na in na di founder of wi independence, ɛn naw, a want fɔ mek Salon pipul dɛn si di difrɛns, if ɛni, if i bɛtɛ, if naw bɛtɛ pas dɛn tɛm dɛn de. Di rizin way a de tɔk da wan de, a nɔ wan bi tribalism. Tribalism na tin we a et. A et am bad. Bikɔs di rizin way a et tribalism, wi ɔl na wan pipul. Wi ɔl na wan Sierra Leoneans. Na ya wi bɔn. Na ya wi ɔl go skul. Sɔm ɔf wi gɛt frɛns we na provisional pipul dɛn. Bɔku mi padi dɛnsɛf na provisional pipul dɛn. Bɔt during di tɛm dɛn de we Pa Milton bin de, i bin gɛt di Krio pipul dɛn we bin de wok during dɛn tɛm dɛn de, we dɛn bin de na dɛn strategic points dɛn, pozishɔn dɛn. Yu tɔk bɔt polis, yu tɔk bɔt militri, yɛs, polisman, polis bin de na dɛn pat dɛn, Krio pipul dɛn bin de na dɛn pat, dɛn say dɛn de. Yu tɔk bɔt di wan say we wi dɔn lɔs kɔnfidɛns pan dɛn, di judiciary, bikɔs na di tɔk pipul dɛn de. Di civil servant, dɛn na di tɔk pipul dɛn. Bɔt during dɛn tɛm dɛn de, wi si progrɛs. Bɔt bikɔs dis pipul dɛn dɔn phase out naw, di Krio pipul dɛn dɔn phase out naw, ɛn we di provisional pipul dɛn dɔn tek di pozishɔn naw, wi si wi kɔntri dɔn deteriorate. I deteriorate. I rili deteriorate. So a wan no way i deteriorate so. Na trɔst nɔ de within dɛn, ɔ na bad dɛn bad so, we na dɛn yon kɔntri de luk ɛn se, we na da tin dɛn de naw, dɛn fɔ mek dɛn kɔntri naw. A nɔ jɔs ɔndastand. Bikɔs di Krio pipul dɛn naw, dɛn na minority naw. A nɔ tink se Krio pipul dɛn lɛf, dɛn de na Salon we rich 2 milyɔn naw. Majɔriti dɔn lɛf di kɔntri. Di majɔriti dɔn day. So na vɛri fyu lɛf naw naw. So dɛn nɔ de tink sɛf se dɛn go fɔm pati ɔ dɛn go kam rul Salon. That's why dɛn nɔ gɛt da tɔt de na dɛn maynd, because they are not majority. Bɔt naw, di provisional pipul dɛn we na di majɔriti naw, we na dɛn fɔ mek di kɔntri gud, dɛn kam mek di kɔntri deteriorate. I deteriorate. Bikɔs yu nɔ tɛm we Krio pipul dɛn bin de, dɛn kip we dɛn de. Nɔto se dɛnsɛf nɔ bin de tif o. Bɔt aw dɛn tif elaborate wan so, lɛk aw di provisional pipul dɛn de tif. Bikɔs Krio pipul dɛn, we dɛn tif, dɛn de go kip am sɔmsay fɔs. If dɛn yɛri di nɔys biɛn dat, dɛn tek am go bak usay dɛn tif am. Bɔt di provisional pipul dɛn, na we dɛn tif, dɛn de sho se yɛs, dɛn dɔn tif. Ɛn fɔ gɛt di mɔni bak na dɛn an, na trɔbul. Na ɔl dis, na in bring ɔl dis brekdawn na Salon so. Na in bring dis brekdawn na Salon. Frɔm da tɛm we Pa Michael Margai de ɛn naw, lɛ wi si di difrɛns. Lɛ wi si di difrɛns. Krio pipul dɛn bin gɛt di ki pɔynt dɛn. Yɛs. Bɔt dɛn nɔ bin deteriorate di kɔntri so bad lɛk aw i de so naw. Dɛn nɔ bin deteriorate am. Di rizin way a de se so naw, yu si dis Auditor General, yu si aw i de du in jɔb? I sho se yɛs, i du in jɔb, i go de, i siriɔs pan in jɔb, ɛn i du in jɔb very effectively. Yu si, ivin we i go de, yu si aw i du in jɔb? Yu si aw i du in jɔb? Yu nɔ luk se dis, i du, i go de, i siriɔs pan in jɔb, ɛn i du in jɔb di we i sɔpoz fɔ du am. Dat fɔ sho se yɛs, pipul dɛn de we kin du dɛn jɔb siriɔsli, we dɛn tek dɛn jɔb siriɔsli. Yu si? So, dɛnsɛf fɔ sidɔm luk bak, dɛnsɛf fɔ sidɔm se, a, but wait a minute. We dɛn Krio pipul dɛn bin de na dɛn ki pozishɔn ya, wi kɔntri nɔ bin de so. Wi kɔntri nɔ bin de so lɛk aw i de so naw. We wi brɔda dɛn kam naw, we na di provisional pipul dɛn naw, luk aw dɛn deteriorate di kɔntri. Very, very bad. Dɛn fɔ bi ashamed fɔ dɛnsɛf. Exactly. Oke, lɛ a lɛf da say. Lɛ a go pan di militri ɛn di polis. Dis militri ɛn polis ishu, i go ad fɔ sɔlv. Yu no way? Bikɔs dɛn tu pati ya, dɛn sprɛd dɛn pikin dɛn, both di polis ɛn di militri. Dɛn pikin dɛn ɔl de de. I go difikɔlt fɔ lɛ da say de go credible. Very difficult. Bikɔs in those days, we wi smɔl, we dɛn wan enlist polis ɛn militri man, dɛn kin stat ɔp di provinces. Di chif na di tɔŋ, na in dɛn rɛkɔmɛnd di nɔmba, bikɔs ich distrikt gɛt dɛn yon nɔmba. Di chif na di tɔŋ, na in de rɛkɔmɛnd di pɔsin dɛn we dɛn want fɔ enlist. Bikɔs di chif no di pɔsin karakta. I no am. I no in karakta. I no wɛda na gud pɔsin, nɔto gud pɔsin. Ɔl dis dɔn stɔp. Naw na pati naw, na pati naw, na in de rɛkɔmɛnd. Background check nɔ de. Yu nɔ no wɛda if dɛn want naw, a kin bay dɛn. If dɛn du prɔpa check to di polis ɛn di militri fɔ background check, fɔ criminal background check, believe me, yu go si di amount of pipul dɛn we dɔn go jel. Lɛ gɛt pipul dɛn de we dɔn go jel. Wi nɔ want dɛn na wi sosayti. Wi nɔ want dɛn. Na in dɔn bɔku na di polis, na in dɔn bɔku na di militri. We dɛn enlist polis, believe me, Dɛn de go na di vilej. Na ya, a de di vilej we mi bɔn. Dɛn de go de, di edman na di vilej, na in de rɛkɔmɛnd di pɔsin we fɔ. Nɔto se we dɛn rɛkɔmɛnd am, dɛn de go put am, dɛn de go tru di prosɛs, dɛn de go sit ɛgzam. Bɔt dɛn de rɛkɔmɛnd am se dis na gud pɔsin. Ɛn in fakt, i de sho, i de stand surety. I de stand surety fɔ am. Se if ɛnitin apin, if dɛn dɔn ɛnlist am, i dɔn go tru di prosɛs, i pas di prosɛs, ɛnitin apin, una kam ol mi. Ɛn di vilej man dɛn de put dɛn os dɔŋ fɔ ɛni bihev we da pɔsin de we i rɛkɔmɛnd. This is the thing. So yu si, di tin dɛn de, ɔl dɔn day awt. Ɔl na pati na in de rɛkɔmɛnd naw. So na in so i de gɛt difikɔlt. Difikɔlt na di polis, difikɔlt na di militri. Bikɔs ɔl dɛn tin dɛn dɔn day awt. We will never get credible police and credible military. No way. Dɛn dɔn day. A nɔ no wetin di ɔda yet unborn generation go kam mek am, go kam mek am credible. But as it is now, wi nɔ go ebul fɔ gɛt dɛn. Na dɛn dɔn day awt. A tɔk bɔt dis chif minista. In na Sampa, na so mi kɔl am. Na Sampa. I de dans all over the place. Dans all over the place. Luk in lɛta we i rayt, na we i rispɔns to di Auditor General. Di man nɔ no wetin, i nɔ no di difrɛns bitwin draft ɛn ɔrijinal. I nɔ no wetin na draft. Bikɔs draft na tin we yu go rivyu ɛn si wɛda yu go pul sɔntin de ɔ ad sɔntin de. Bɔt dat nɔ min se na ɔrijinal dat. Di man nɔ no. I nɔ rili ɔndastand. I jɔs dans all over the place as Sampa. I nɔ gɛt di ɛkspiriɛns. I nɔ gɛt di ɔndastandin. I jɔs de dans all over the place. So mi de kɔl am joker. He's a really joker. Yu si, dis gɔvmɛnt, dis Bio in gɔvmɛnt, na dɛn ɔl na jokers. Frɔm in Bio kam rayt dɔŋ, na jokers. Na rili jokers. Bikɔs if Bio mɛmba dis Auditor General, di ripɔt we i mek durin di tɛm we i de sik fɔ kam na pawa. Na da vɛri ripɔt de i kampen. Se APC de spɛn as a drunken sailor. Da ripɔt de na in. Naw, we na in yon tɛm naw, a nɔ no. Yu si, Bio, a nɔ fayn fɔ lɛ a tɔk sɔm wɔd na ya bikɔs na platfɔm. Yu si, so i mek insɛf big ful, bikɔs i kɔl am se na big ful man. Big ful man. Di wan dɛn we de sɔrawnd am, ɔl na sycophants dɛn. Ɔl na sycophants. Ɔl. Dɛn ɔl na sycophants. All of them. I don't know whether i na big ful, i big ful, ɔ i nɔ de rizin we dɛn briŋ sɔntin kam to am se, "Wait a minute, wait a minute. Dis tin we una briŋ kam to mi so, lɛ a gɛt a thought about it. Lɛ a gɛt bak to una." Bikɔs if i gɛt thought about it, di kɔnstityushɔn nɔ alaw am fɔ rimuv dis uman. I vɛri difikɔlt fɔ rimuv am. If i bin izi fɔ rimuv am, lɛk i dɔn rimuv am lɔng lɔng tɛm. Bɔt bikɔs ɔf di kɔnstityushɔn, na in Tommy Block. Na dat i de gɛt am vɛri difikɔlt naw. Bikɔs if i bin rizin prɔpali, i nɔ bin fɔ I nɔ fɔ de na dis kayn pozishɔn. I nɔ rizin. I nɔ rizin prɔpali atɔl. I alaw dɛn sycophants dɛn ya yuz am as a big ful pɔsin. Big ful man. Bikɔs dɛn sycophants dɛn we de arawnd am, na dɛn de put am pan dɛn pozishɔn ya. Da kayn sityueshɔn ya. Dɛn i de go se i de go brand Salone. A dɔn wan de we yu de tɔk, mek yu luk am. Look your backyard. Look your backyard. Dɛn yu se yu de go brand Salone awtsayd. Udat yu de kam tɔk to? Yu tink se wi ɔl na styupid lɛk dat ɔ ful? Wetin yu min? So na mi yon kɔntribyushɔn dat tinɛt. So good night. All right, good night, sir. Oke. Wi dɔn dɔn fɔ tide. Ɔnlɛs yu gɛt sɔntin fɔ kam ad naw. Abdulkarim Sise de se i yus fɔ bi sɔm awtstandin pipul dɛn ɔ chif we go rɛkɔmɛnd yu ɔ sayn an afidevit fɔ yu fɔ mek di polis ɔ di militri aya yu. Not anymore. A nɔ tink se wi go gɛt Daniel tide. Bɔt Salone dɔn lɛf fɔ go Zambia, Lusaka. Wish dɛm di bɛst. Laf de at. Oke, a gɛt di profɛsɔ. Yɛs, Albert, wetin yu gɛt fɔ wi tide? Yɛs, Triple A, aw yu de du, ɛn yu lisina. Yɛs, a wan tɔk bɔt di dayrɛktɔ, dɛn ɔlso bɔt di polis. So on the part of the director of the law, with the law students. So first and foremost, di dayrɛktɔ du rɔng fɔ mek i, if at all na so di aligeshɔn kɔmɔt fɔ bi, fɔ mek i aras di lɔ studɛnt. Bikɔs, lɛk a se, na tit for tat. In other words, if mi, we na di dayrɛktɔ, de tɛl, fɔ ɛgzampul, mi studɛnt dɛn, ɔ mi we na di profɛsɔ de tɛl mi studɛnt dɛn se, "E, if yu gi mi dis, a go mek yu pas. Ɔ if yu nɔ gi mi, a go fel yu." I vɛri rɔng. Ɛspɛshali we ɔda pipul dɛn no dat de tɛl am di trut, ɛn stil i de in denial. Dɛn gɛt wetin dɛn kɔl in criminal justice, dɛn kɔl am techniques of neutralization, meaning denial of responsibility. That means a nɔ du am, nɔto mi fɔlt. Or denial of injury, nɔbɔdi nɔ gɛt injured or hurt. Or condemnation of the condemners. That means instead of dɛn de kɔndɛm mi, mi de kɔndɛm dɛn. So i vɛri rɔng. On the side of the police, if dɛn tɔk bɔt background checks, ɔ sɔm polis ɔfisa dɛn we tif or something of the sort. But anyways, a nɔ fil se dɛn gɛt background check ova de, bikɔs if dɛn gɛt background check, we wi de tɔk bɔt background check, prɔpa background check, i.e., dɛn gɛt fɔ du drug testing, mek shɔ di polis ɔfisa ɔ mek shɔ di pɔsin, di individual. So for example, if a tek Brɔda Umar fɔ ɛgzampul, ɔ Tony Ture Jones fɔ ɛgzampul, se dɛn wan jɔyn di polis, a de mek shɔ se dɛn nɔ gɛt no criminal record, dɛn nɔ gɛt no drug abuse of the sort. Mek shɔ se a go investigate ɛvritin we a no bɔt Tony Ture Jones ɔ Brɔda Umar bifo i de jɔyn di polis. Fitness testing, psychological testing bifo a de tek am in. Dɛn ɔlso, di polis, nɔto bɔt mɔni ɔ gud pe, jɔs lɛk ya, ɛnibɔdi we de jɔyn di polis dipatmɛnt, i nɔ de go de se, "A de go mek mɔni," bɔt fɔ provayd a savis. So mebi na ay tɛm wi we de ɔnda di lidas, Dɛn nid fɔ du background check. Dɛn, last but not the least, maybe wi gɛt wetin dɛn kɔl proper criminal justice reform, i.e., wi de tɔk bɔt criminal justice system, wi de tɔk bɔt di polis, kɔt, correction. Bikɔs dɛn tri component dɛm, there's nothing to write home about. Just like any criminal justice system, maybe around the world or United States. So na mi tek dat. You're welcome. Wi want fɔ se thanks to Professor fɔ in yon tek tide. Wi de wach director, di yay de pan kolo, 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 kolo wan. Wi dɔn dɔn fɔ tide. Wi go de bak on Monday. Salone gem Tuesday. O, lɛ wi lɛf am so. Mek shɔ se yu rɛst. Yɛ? Mek shɔ se yu rɛst. Lɛ wi si. Oke. A fil to se nɔmɔ. Wow. Te wi mit bak on Monday. Tɛnki, tɛnki fɔ spɛn 4 awas wit wi na ya tide. Yɛ, tɛnki.